ڕێنامە بۆ فێربوونی عەرەبی، کوردی، ئینگلیزی بە شێوازێکی نوێ لەگەڵ فۆنەتیکی ئینگلیزی دەریڕانین. ئامادەکردنی سەعید محەممەد ڕوونکردنەوە لەسەر شێوەی تەجیلکردنەکەی. ئەم ڕێنامەیە بم شێوازە تەجیلەکەم بە لاپەڕەکانە لە ڕاستەوە بۆ چەپ دەستپێیەکە ناوەکانی تایە بە کوردی، عەرەبی، ئینگلیزی. لە سەرەتاوە عەرەبیە، ئەنجا ناوەڕاست کوردیە، ئەنجا بە ئینگلیزی. لەگەڵ ئینگلیزیەکەیە سپێڵ واتە خوێندنەوەی پیتی ئینگلیزیەکە ئەخوێنینەوە لەگەڵیا. ئەلف و بێ أحرف الهجاء the alphabet. پیتەکانمان هەیە پیتی گەورە و بچووک لە ئینگلیزیە کە هەیە پیتی سمۆڵ و کاپیتاڵ و چۆنەتی خوێندنەوەی. پیتەکان بەم شێوەیە: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. ڕاناوەکان: الضمائر pronouns. عەرەبی ئەنجا کوردی، ئەنجا ئینگلیزەکەی ئەوترێ. ئەنا، من، ئای. شێوەی نووسینەکەش هەر پیتی ئای. ئەنتە، تۆ بۆ کوڕ، یو، وای ئۆ یو. ئەنتی، تۆ بۆ کچ، هەر بە یو ئەوترێ. ئەنتومە بۆ کوڕ و کچێک، یو. ئەنتوم، ئێوە بۆ نێر، یو. ئەنتونە، ئێوە بۆ مێ، یو. نەحنو، ئێمە، وی، W-E. هووە، ئەو بۆ نێر، هی، H-E. هیە، ئەو بۆ مێ، شی، S-H-E. هومە، ئەوان بۆ نێر و مێ، they، T-H-E-Y. هم، ئەوان بۆ نێر، هەر they. هونە، ئەوان بۆ مێ، they. ئەو فرمانانەی کە زۆر بەکار دێت. أفعال كثيرة الاستعمال. Verbs often used. Verbs verbs often often used used. استقبل پێشوازی کرد. To receive. To to receive receive. أشعل داگیرساندن. To light. To light light. أغلق داخستن. To close. close close. أقلع للطائرات. دابزيني فروكا. دابزين بو فروكا بكاردت. To take off. To take take off off. حذر ئاگادار کردنەوە. To warn. warn WARN. حەزر ئامادە دەبێت، حازر بوون. To be present. To be present present. شرب خواردنەوە. To drink. To drink drink. ظهر دەرخستن یان دەرکەوتن. To appear. To appear APPEAR. عمل کارکردن. To work. work WORK. غەلی کوڵاندن. To boil. BOIL. فتح كردنوا. To open. TOOPEN. فهم تيجيشتن يان لجيشتن. To understand. TOUNDERSTAND. هبط للطائرات نشتنوي فروكا. To land. TOLAND. وقع كوتنا خواروا. To fall down. fall FALL down DOWN. أول وكان الصفات. adjectives
بارد sad cold cold دشع ناشرين ugly ugly بطيء هواش يعني لسرخو slow slow سخين أستور يعني قايم thick thick جديد طازة يعني new new جميل جوان beautiful beautiful حامض ترش sour sour حلو شيرين sweet swet دقيق ناسك تيني tiny خشن زبر rough rough رخيص خرزان cheap cheap رفيع ضعيف بالابس thin thin ساخن جرم hot hot سريع خيرا quick quick سمين قلو fat fat سهل آسان ينسوق easy easy صعب قرص يعني نارحت difficult difficult صغير بتشوق small small صلب قاف رق يعني ناخوش hard hard ضعيف يعني بهس weak weak ضيق تصف narrow narrow طويل بريش long long ظريف روخوش يعني قسخوش cute cute عال برز high HIGH عتيق كون بير old OLD عريض فان wide WIDE غالي ثمن جران لنرخدا expensive EXPENSIVE قبيح ناشرين يعني نويستراو disgusting DISGUSTING قصير could short SHORT قوي بهز strong STRONG كامل تواو يعني تيروتسل perfect PERFECT كبير جورة big BIG اللطيف نرمونيان gentle GENTLE lean نرموشل flexible FLEXIBLE مر طال بيتا BITTER مظلم تاريك رش dark DARK مريض نخوش sick SICK ناقص كمكر يا ناتواو incomplete ENCOMPLETE نظيف باك clean CLEAN واسع فراوان wide WIDE وسخ peace يعني شطل dirty DIRTY رنجتان الألوان colors
WHITE أبيض WHITE أحمر سور red RED أخضر south green GREEN أزرق شين blue BLUE أزرق سماوي شيني أسماني sky blue SKY blue BLUE أسمر برونيت BRUNET أسود رش black BLACK أشقر سوروسبي ينزد blonde BLOND أصفر زرد yellow YELLOW برتقالي orange ORANGE بنفسجي بنوشي purple PURPLE بني قهوي brown BROWN ذهبي عطوني golden GOLDEN رمادي فولميشي grey GRAY زهري يان قرنفلي تميي ميخكي pink PINK غامق تاريك يان رش dark DARK فضي زيوي silver SILVERY فاتح كراوة light LIGHT كحلي رنجي كل navy blue NAVY blue BLUE كالسنائي رنجي فستقي reddish brown REDDISH brown BROWN ملون رنجاو رنج colored COLOURED وردي تميي روزي ROSY جمارة تواوكانو يجلدوية كانو كرتكان الإعداد الحقيقية والترتيبية والكسور real numbers ordinal numbers and fractions real REAL numbers NUMBERS ordinal ORDINAL and AND fractions FRACTIONS واحد يك 1 ONE اثنان دو 2 TWO ثلاثة سي 3 THREE أربعة شوار 4 FOUR خمسة بنت 5 FIVE ستة شش 6 SIX سبعة حوت 7 SEVEN ثمانية هشت 8 EIGHT تسعة نو 9 NINE عشرة د 10 TEN 11 يانزا 11 ELEVEN 12 دوانزا 12 TWELVE 13 سيانزا 13 THIRTEN 14 شواردة 14 FOURTEN 15 فانزا 15 FIFTEN 16 شانزا 16 SIXTEN 17 حفدة 17 SEVENTEEN 18 هجدة 18 EIGHTEEN
19 نوزدة 19 NINETEEN 20 beast 20 TWENTY 21 بيستويات 21 TWENTY 1ONE 22 بيستودو 22 23 بيستوسي 23 وتجمع كان همان الشيوة دوباره بيتو 20 لقل هتاوكو أقاتا 29 30 C 30 THIRTY 31 سيويك 31 ديسان 30 لقل ون دوباره بيتو 32 سيودو 32 33 سيوسي 33 40 تشل 40 FORTY 50 بنجا 50 FIFTY 60 شاست 60 SIXTY 70 حفتا 70 SEVENTY 80 هشتا 80 EIGHTY 90 نود 90 NINETY 100 صد 100 HUNDRED 101 صدويك 101 100 همان سبيل 1 لقل جماركان 102 صدودو 102 130 صدو سي 103 110 صدودة 110 120 صدو بيست 120 121 صدو بيستويك 121 130 صدو سي 130 200 دو صد 200 جمارة 2 TWO 100 HUNDRED 300 سيصد واتا 300 ألف هزار 1000 1ONE 1000 THOUSAND ألفان 2000 2000 2 TWO 1000 THOUSAND 3000 سهزار 3000 100,000 صد هزار 100,000 1ONE 100 HUNDRED 1000 THOUSAND مليون مليونك 1 million 1ONE million MILLION مليونان 2 مليون 2 مليون 3 ملايين 3 مليون 3 مليون جمارة يقلد ويكتان الأعداد الترتيبية ordinal numbers ordinal ORDINAL numbers NUMBERS الأول أو الأولى يكم the first the THE first FIRST الثاني أو الثانية دوم the second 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 الثالث أو ثالثة same the third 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 رابع أو الرابعة the fourth FOURTH خامس أو خامسة بينجم the fifth FIFTH سادس أو السادسة the sixth SIXTH سابع أو السابعة حوتم the seventh SEVENTH ثامن أو الثامنة هشتم the eighth EIGHTH تاسع أو التاسعة نويم
the ninth ninth. العاشر أو العاشرة دام the tenth tenth. حادي عشر أو حادية عشر ينظم the 11th eleventh. ثاني عشر أو ثانية عشر دوانزيم the 12th twelfth. ثالث عشر أو ثالثة عشر سيانزيم the 13th thirteenth. رابع عشر أو رابعة عشر شوارديم the 14th fourteenth. خامس عشر أو خامسة عشر بانزيم the 15th fiftenth. سادس عشر أو السادسة عشر شانزيم the 16th sixteenth. سابع عشر أو سابعة عشر حفديم the 17th seventeenth. ثامن عشر أو الثامنة عشر هجديم the 18th eighteenth. تاسع عشر أو تاسعة عشر نوزديم the 19th nineteenth. العشرون بيستم the 20th twenteth. الحادي والعشرون أو الحادية والعشرون بيستو يكم the 21st twenty first first. ثاني والعشرون أو الثانية والعشرون بيستو دوم the 22nd. الثلاثون سيم the 30th thirtieth. الحادي والثلاثون أو الحادية والثلاثون سيويكم the 31st 30 first first. الأربعون شلم the 40th fortieth. الخمسون بنجايم the 50th fiftieth. الستون شصتم the 60th sixtieth. السبعون حفتايم the 70th seventeth. الثمانون هشتايم the 80th eighteenth. التسعون نودم the 90th nineteenth. المائة صدهم the 100th hundredth. كرتكان الكسور fractions fractions. نصف يجل سردو نيو half half. ثلث واتا يجل سرسي 1/3 third third. ربع شارك يعني يجل سرشوار 1/4 fourth fourth. خمس يجل سربنج يعني بنجيك 1/5 fifth fifth. سدس يجل سرشاش 1/6 sixth sixth. سبع يجل سرحوت 1/7 seventh sevent. ثمن يجل سرهشت 1/8
1 one 8 eigth 9 يقلسر نو 1 ninth 1 one 9th ninth 10 يقلسر دا 1 tenth 1 one 10th tenth آبتا الأضعاف multiples multiples ضعف double double ضعفان دو أوندا twofold twofold ثلاثة أضعاف سي أوندا threefold threefold أربع أضعاف شهر أوندا fourfold fourfold خمسة أضعاف بينج أوندا fivefold fivefold جميرياري الحساب mathematical operations mathematical mathematical operations operations جمع كوكب نوا addition addition طرح لدر كردن subtraction subtraction ضرب لقدان multiplication multiplication تقسيم دابش كردن division division أجمع كويب كوا add add أطرح لدربك subtract subtract أضرب لبدا multiply multiply أقسم دابا شبكة divide divide أنا أجمع من كويدة كموا I am adding I هر PTI AM adding ADDING أنا أطرح من ليدر دكم I am subtracting I AM SUBTRACTING أنا أضرب من لقدان دكم I am multiplying I am multiplying MULTIPLYING أنا أقسم من دابش كردن أكم I am dividing I am dividing DIVIDING أجمع 3 مع 5 سيلا قلبين جدا كوب كروا add 3 to 5 add ADD 3THREE 2TO 5FIVE أطرح 7 مع 20 حوت لبيست دربك subtract 7 from 20 subtract SUBTRACT 7 SEVEN from FROM 20 TWENTY اضرب 8 ب10 هشت ليقداني دبكة multiply 8 by 10 multiply MULTIPLY 8 EIGHT by BY 10 TEN اقسم 8 على 10 هشت دابش بك بسر دادا divide 8 by 10 divide DIVIDE 8 EIGHT by BY 10 TEN كورو چنديتيو شيوكان القياسات والكميات والأشكال measures MEASURES quantities QUANTITIES
and AND shapes SHAPES السوائل شلمني liquids LIQUIDS قنية من بطلق لا يان قاطق لا أبطل أو أي بطل BOTTLE of OF كوب من كوبق لا a glass of a glass GLASS OF liter من لترق لا a liter of a LITRE OF الأوزان كش weights WEIGHTS bound من بيوريكي كشي إنجليزيا a pound of a pound POUND of OF 10 غرام دجرام لا 10 grams of 10 TEN grams GRAMS of OF كيلو من كيلو يقلا a kilo of a kilo KILO of OF نصف كيلو من كيلو لا half a kilo of half HALF a kilo KILO of دزينة من درزن يقلا a dozen of a dozen DOZEN of OF شريحة من parche يقلا a slice of a slice SLICE OF صندوق من صندوق يقلا a box of a box BOX OF قسم من بشيقلا a portion of a portion PORTION OF المسافات والأطوال معو دريجي distance and length distance DISTANCE and AND length LENGTH inch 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 centimeter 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 SENTIMITRE قدم P foot FOOT millimeter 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 MILLIMETRE yard yardeg yard YARD mil mil mile MILE الأشكال شوكان shapes SHAPES اسطوانة لولك cylinder CYLINDER أهليلج يان بيضاوي هلكي oval OVAL دائرة بازنة circle CIRCLE كرة توب يانجو صفية SPHERE مثلث سيغوشا triangle TRIANGLE مربع شوارغوشا square SQUARE مستطيل لاكيشا rectangle RECTANGLE نصف الدائرة نيو باسنا semicircle SEMICIRCLE هرم قلشك pyramid PYRAMID مكعب خشتا cube CUBE نصف الكورة نيوغو يعني نيوتوب هم صفية HEMISHPERE بينجا استياركة الحواس الخمس 5 senses the THE 5 FIVE senses SENSES الذوق تشيج يانتام taste TASTE
السمع بيستن hearing H-E-A-R-I-N-G. الشم بون smell S-M-E-L-L. اللمس دزليدان touch T-O-U-C-H. النظر بينين vision V-I-S-I-O-N. ناوي روجدان. الأيام the days The-T-H-E days D-A-Y-S. السبت شمة Saturday S-A-T-U-R-D-A-Y. الأحد يكشمة Sunday S-U-N-D-A-Y. الاثنين دوشمة Monday M-O-N-D-A-Y. الثلاثاء سيشمة Tuesday T-U-E-S-D-A-Y. الأربعاء شوارشمة Wednesday W-E-D-N-E-S-D-A-Y. الخميس بينشمة Thursday T-H-U-R-S-D-A-Y. الجمعة هيني Friday F-R-I-D-A-Y. مانجتان الشهر The months M-O-N-T-H-S. كانون الثاني كانوني دوام January J-A-N-U-A-R-Y. شباط February F-E-B-R-U-A-R-Y. March M-A-R-C-H. Nisan April A-P-R-I-L. Ayar May M-A-Y. Huzairan June J-U-N-E. Tammuz July J-U-L-Y. Ab August A-U-G-U-S-T. Aylul September S-E-P-T-E-M-B-E-R. تشرين الأول تشريني يكم أكتوبر O-C-T-O-B-E-R. تشرين الثاني تشريني دوهم نوفمبر N-O-V-E-M-B-E-R. كانون الأول كانوني يكم ديسمبر D-E-C-E-M-B-E-R. ورزتان الفصول The seasons S-E-A-S-O-N-S. الشتاء زستان winter W-I-N-T-E-R. الربيع بهار spring S-P-R-I-N-G. الصيف هاوين summer S-U-M-M-E-R. الخريف بايز autumn A-U-T-U-M-N. كاتكان الأوقات the dates date D-A-T-E-S. سنة عام صاد year Y-E-A-R. فصل ورز season S-E-A-S-O-N. شهر month M-O-N-T-H. أسبوع هفتة week W-E-E-K. يوم روج day D-A-Y. ليل شو night N-I-G-H-T. وقت النهار كاتكان يروج day time day D-A-Y time T-I-M-E. ساعة كاتجميرك hour H-O-U-R. دقيقة خلق minute M-I-N-U-T-E. ثانية شركة second S-E-C-O-N-D. لحظة ساتك moment M-O-M-E-N-T. هندي وشو گزارشتی زور باو. كلمات والتعابير كثيرة الاستعمال. Words and expression often used. Words W-O-R-D-S and A-N-D. Expressions E-X-P-R-E-S-S-I-O-N-S. often O-F-T-E-N. used U-S-E-G. أريد دموات I want I want W-A-N-T. لا أريد ناموات I don't want D-O-N كوماتي want W-A-N-T. يعجبني حزم لي يان بيم تشاكا I like L-I-K-E.
لا يعجبني حزم لينيا بكم تشاقنيا I don't like. اليوم أمره today T-O-D-A-Y. غدا بيعني tomorrow T-O-M-O-R-R-O-W. تحت لجيروا down D-O-W-N. فوق لسروا up U-P. على اليمين للاي راستوا on the right on O-N the T-H-E right R-I-G-H-T. على اليسار لاي تشبوا on the left left L-E-F-T. في داخل لناووا inside I-N-S-I-D-E. في الخارج لدروا outside O-U-T-S-I-D-E. يجب على بيوست لسرم دبيت من I must M-U-S-T. لا يجب نابت I mustn't I M-U-S-T-N T. هنا ليرة هي H-E-R-E. هناك لوي the T-H-E-R-E. قريب نزيق near N-E-A-R. بعيد دور far F-A-R. رجل بياو man M-A-N. امرأة جن woman W-O-M-A-N. متى كي when W-H-E-N. كيف شون how H-O-W. إن شاء الله بويستي خوا God willing God G-O-D willing W-I-L-L-I-N-G. أنت وسيم توكشخيت. You are handsome U-Y-O-U-R-A-R-E handsome H-A-N-D-S-O-M-E. أحب أن أتعرف إليك حزدكم تو باشتر بناسم. I'd like to get to know you better. I'd like would like بشوي I'd like وتري would like W-O-U-L-D like L-I-K-E to T-O get G-E-T to T-O know K-N-O-W-U-Y-O-U better B-E-T-T-E-R. هذه هدية لك أم ديارية بوتو. Here is a present for you. Here H-E-R-E is I-S a present P-R-E-S-E-N-T for F-O-U-R U-Y-O-U. كيف يمكنني اتصال بك؟ شون دتوانم بيونديت بيوبكم؟ How can I call you? How H-O-W can C-A-N-I call C-A-L-L-U. لن أنساك أبدا قد لبيردناكم. I shall never forget you. I shall S-H-A-L-L never N-E-V-E-R forget F-O-R-G-E-T you. إليك عنواني أو نشانم بقرأ. Take my address. Take T-A-K-E my M-Y address A-D-D-R-E-S. أعطيني عنوانك نشانك تنبدره. May I have you address? May M-A-Y I have H-A-V-E your Y-O-U-R address A-D-D-R-E-S. أني سعيد بمعرفتك خوش حالم بناسينت. It is a pleasure to know you. It is a pleasure P-L-E-A-S-U-R-E-2-T-O know K-N-O-W-U-Y-O-U. بكتوغوك سكردن المحادثة والتعارف conversation C-O-N-V-E-R-S-A-T-I-O-N. كيف حالك؟ أحوالك شونة؟ How do you do? How H-O-U do D-O you do Y-O-U-D-O. ما اسمك؟ Now it's What's your name? What's
WHAT, your YOUR, name NAME. اسمي ناوم, my name MY, name NAME is IS. أتمانع في أن أجلس هنا, خينا ليرة دابنيشم, يان بيدنا خوجنية ليرة دابنيشم. Do you mind if I sit here? Do, D-O-U-Y-O-U, mind, M-I-N-D, if I, sit, S-I-T, here, H-E-R-E. أنا عراقي كردي, من عراقيم كردم. I am Iraqi Kurdish, Iraqi, I-R-A-Q-I, Kurdish, K-U-R-D-I-S-H. هل تحب أن تخرج معي؟ حزدكيد لقل من دابيت دروا. Would you like to come out with me? With W-O-U-L-D, U-Y-O-U, like, L-I-K-E, to T-O, come, C-O-M-E, out, O-U-T, with W-I-T-H, me, M-E. نعم, أحب ذلك. بلى حزدكم. Yes, I should like to. Yes, Y-E-S, I, should, S-H-O-U-L-D, like to. لا شكرا, نخير سباس, no thank you, no N-O, thank you, T-H-A-N-K-Y-O-U. نعم أرجوك, بلى تكايا, yes please, yes please, P-L-E-A-S-E. شكرا جزيلا, زور سباس دكم. Thank you very much, thank you, T-H-A-N-K-Y-O-U, very, V-E-R-Y, much, M-U-C-H. لا شكر على واجب, سباسي ناوي أركي سرشان ما شاينينية. Don't mention it, don't, D-O-N, comati, mentioned it, M-E-N-T-I-O-N-I-T. آسف, بقولة I'm sorry. I, M, sorry, S-O-R-R-Y. أنا هنا في إجازة من ليرم بوب شو, يعني من بمولد ليرم. I'm on holiday here. هل تمانع في أن أدخن؟ بدنا خوجني أجر جرب كيشم. Do you mind if I smoke? Do you, D-O-Y-O-U, mind, M-I-N-D, if I smoke, S-M-O-K-E. هل تحب أن تشرب شيئا؟ حزدكي تشتاق بخويتوا. Would you like a drink? Drink, D-R-I-N-K. هل زرت بلدا عربيا من قبل؟ آية سرداني ولاتي عربي كردو ولا موبيش؟ Have you ever been an Arabic country? Have, H-A-V-E, U-Y-O-U, ever, E-V-E-R, been, B-E-E-N, an, A-N, Arab, A-R-A-B, country, C-O-U-N-T-R-Y. لا أتحدث إنجليزية بالطلاقة. ناتوانم بإنجليزي كيروان قصبتم. I speak very little English. Speak, S-P-E-A-K, very, F-E-R-Y, little, L-I-T-T-L-E, English, E-N-G-L-I-S-H. هلا أعدت ما قلت. زحمد نبيز أو دوبارنا كي توكوتت. Can you repeat that please? Can, C-A-N-U-Y-O-U, repeat, R-E-P-E-A-T, that, T-H-A-T, please, P-L-E-A-S-E. أنا سعيد بلقائك, خوش حالم ببينينت. I pleased to meet you. Pleased, P-L-E-A-S-E-D, meet, M-E-E-T. أتمنى لك نهارا ممتعا. هواي روجيكي شادد بود خوازم. Have a nice day. Nice, N-I-C-E. گزارشتی مجامله, سلاو کردن, پوزش, یان عذر, سرخوشی, پیروزبایی. عبارات المجامله: تحية، آسف،
تعزية تهنئة. courtesy courtesy greetings greetings apologize apology condolence condolences celebrations celebrations. التحية سلاو كردن greetings greetings. صباح الخير بيانيت باش good morning good good morning morning. مساء الخير إوارد باش good evening evening evening. مرحبا يا عزيزتي مرحبا يا عزيزي شونيد عزيزكم hello dear HELLO dear DEAR. تصبح على خير شوشات good night good GOOD night NIGHT. أنا سعيد بلقائك خوش حالم ببينينت pleased to meet you pleased PLEASED to TO meet NEETUYOU. كيف حالك شوني لتشيدايت how do you do how HOWDO بخير شكرا باشم سباس fine thank you fine FINE thank you THANKYOU. لست على ما يرام بجوري بيويز نيم I am not well well WELL. كم أنا سعيد بلقائك مرة ثانية چند بختورم جاري كتير بتبين موا how nice to see you again nice NICE again AGAIN. إلى اللقاء تابعيش نوي كتير see you later CSEE later LATER. أراك قريبا دمزوانة ددين موا see you soon soon SOON. اعتذار بوزش يان عذر apology APOLOGY آسف بداخوة ببورة sorry SORRY. اعتذر لا أستطيع البقاء ببورة ناتوانم بمين موا sorry I can't stay. عذرا لقد تأخرت ببورة براستي دواكوتم sorry I am late late LATE. اعتذر لا أستطيع السهر هذا المساء ببورة ناتوانم أمشو بمين موا sorry I can't not go out tonight TONIGHT. اعتذر عن عدم التمكن من تلبية طلبك ببورة كنمتواني بين بدم داواكتويان هاوكاريد بكم sorry for not being helpful sorry SORRY for FOR not NOT being BEING helpful HELPFUL. اعتذر من عدم حضوري البارحة ببورة دويني نمتواني لبيبم يان آمادة ببم لبي sorry for not being here yesterday YESTERDAY. اعتذر عن إزعاجي لك ببورة ورسم كرديد sorry for disturbing you DISTURBING لا أستطيع ناتوانم I can't. تعزية سرخوشي condolence CONDOLENCE. أقدم لك التعازي الحارة بقرمي برسو سرخوشي خومد آراسته دكم I extend you my warm sympathy extend EXTEND sympathy SYMPATHIES. لقد حزنت لمصيبتك
براستي زور خفتم خوارد بو أو كارساتا. I felt sad for your misfortune. Felt, F-E-L-T, sad, S-A-D, misfortune, M-I-S-F-O-R-T-U-N-E. أنا حزين جدا من زور خمبارم. I am very sad. هدئ نفسك هيور بروا يان وروا سرخوت. Calm down. C-A-L-M down D-O-W-N. يا للمصيبة لو بلايا يان مصيبتا. What a disaster. What W-H-A-T a disaster D-I-S-A-S-T-E-R تهنئة بيروزباي. Celebrations S-E-L-E-B-R-A-T-I-O-N-S تهاني بالمناسبة السعيدة بيروزباي بمبونة بيروزوا. Congratulations happy occasion. Congratulations C-O-N-G-R-A-T-U-L-A-T-I-O-N-S happy H-A-P-P-Y occasion O-C-C-A-S-I-O-N. أنا سعيد بتحسنك. خوش حالم كأستا باشتريت. I am happy you are better now. Happy H-A-P-P-Y better B-E-T-T-E-R now N-O-W. أهنئك بنجاحك بيروزباي لذا كان ببوني سركوتن توا. Congratulations for your success. Success S-U-C-C-E-S. أتمنى لك رحلة موفقة. هواي سفري هي خوش بود خوازم. Have a good trip. Trip T-R-I-P. عيد ميلاد سعيد. يادي لدايق بوني هي بيروز. Happy birthday. Birthday B-I-R-T-H-D-A-Y. أتمنى لك هوا خوازم بوت. I like to wish you a wish W-I-S-H حظا سعيدا سركوتو بيت. good luck. good G-O-O-D luck L-U-C-K أهلا بخير بيت يا بخير بين. welcome W-E-L-C-O-M-E أفضل التمنيات أو بريئات. best wishes. best B-E-S-T wishes W-I-S-H-E-S شكر سباس thanks T-H-A-N-K-S شكرا لك سباس الدكم thank you. بكل سرور بخوشية و with pleasure. pleasure P-L-E-A-S-U-R-E شكرا لمجيئك سباس الدكم بو هاتنت. thanks for coming. coming C-O-M-I-N-G شكرا على هديتك سباس الدكم بو دياريكت. thanks for the present. thanks T-H-A-N-K-S for F-O-R the T-H-E present P-R-E-S-E-N-T شكرا على اهتمامك سباس الدكم بو جرنجي بيدانت. thanks for your care. thanks T-H-A-N-K-S for F-O-R your Y-O-U-R care C-A-R-E أنت لطيف جدا تزور ببزيت يان باشيت. you are very kind. very V-E-R-Y kind K-I-N-D الوداع لايتو خوش يان بدعاء. farewell F-A-R-E well W-E-L-L إلى اللقاء وحافظ goodbye G-O-O-D-B-Y-E أراك غدا بياني دتبينم see you tomorrow شكرا على زيارة سباس الدكم بو سردانكت. thanks for the visit. visit F-I-S-I-T يجب أن أذهب دبيت بروم
I have to leave. Have H-A-V-E to T-O leave L-E-A-V-E. هل نلتقي غدا؟ دتوانيت بياني يكتر ببينين. Can you meet tomorrow? Tomorrow T-O-M-O-R-R-O-W. انتظرني قليلا. نختك شاورين با. Wait a while. Wait W-A-I-T while W-H-I-L-E. متى أراك ثانية؟ كي جاري كتير يكتر ببينينوا. When shall we meet again? When W-H-E-N shall S-H-A-L-L we W-E meet M-E-E-T again A-G-A-I-N. ليلة سعيدة شوباش good evening. evening E-V-E-N-I-N-G. قرفتو نارزاي المشكلات والشكاوي problems and complaints. problems P-R-O-B-L-E-M-S complaints C-O-M-P-L-A-I-N-T-S. هذه لا تعمل أما إجناكات. This does not work. This T-H-I-S does D-O-E-S not N-O-T work W-O-R-K. لا أستطيع أن أفتح النافذة. ناتوانم بنجرك بكموة. I can't open the window. window W-I-N-D-O-W. سلة المهملات وسخة سطلي زبلكة بيسا. The waste basket is dirty. waste basket W-A-S-T-E-B-A-S-K-E-T dirty D-I-R-T-Y. القفل مكسور قفلك شكاوة. The lock is broken. lock L-O-C-K broken B-R-O-K-E-N. ليس هذا ما طلبت أما أونية كدوام كردوة. This is not what I ordered. ordered O-R-D-E-R-E-D. لمن أقدم الشكوى للايكيش كاتبكم. To whom I complain. complain C-O-M-P-L-A-I-N. هل تستطيع مساعدتي؟ دتواني يارمتيم بديت. Can you help me? لقد فاتتني القطار. فريش من دفركم نكوتم. I missed my train. missed M-I-S-S-E-D train T-R-A-I-N. لقد غادر الباص من دوني. باصك ببي من رويشت. The coach has left without me. coach C-O-A-C-H has H-A-S left L-E-F-T without W-I-T-H-O-U-T me M-E. هل تريني كيف يعمل هذا؟ دتواني نشان بديد أمتشون إيش دكات. Can you show me how this works? show S-H-O-W works W-O-R-K-S. لقد فقدت حقيبتي جزدانكم يان كيفكم ونكردوا. I have lost my purse. lost L-O-S-T purse P-U-R-S-E. اتركيني وحدي وازم لبينا يان بجنب هلا بتانيا. leave me alone. leave L-E-A-V-E alone L-A-O-N-E. ما زلنا ننتظر من يتقدم لخدمتنا. هشتا تشاورين يكي خزبت مانبكات. We are still waiting to be served. still S-T-I-L-L waiting W-A-I-T-I-N-G served S-E-R-V-E-D. لا توجد مياه ساخنة أبي جرميلينيا. There is not hot water. hot H-O-T water W-A-T-E-R. لكن الجهات
directions. الشرق روجهالات est EAST. الغرب رجعوا west WEST. الشمال باكور north NORTH. الجنوب باشور south SOUTH. الشمال الشرقي باكوري روجهالات northern est northern NORTHERN. الشمال الغربي باكوري روجعوا north west. الجنوب الشرقي باشوري روجهالات south est south SOUTHEAST. الجنوب الغربي باكوري روجعوا south west. خزمو كزوكار أهل والأقارب parents and relatives. أب باوك father FATHER. ابن كور son SON. ابن الأخ كوريبرا nephew NEPHEW. ابن الأخت كوري خشك nephew بهمان سبيل. ابن كيج daughter DAUGHTER. ابن أو ابنة الأخ كوريان كتيبرا نيس NIECE. ابن أو ابنة الأخت كوريان كتي خشك نيس. ابن أو ابنة الخال كوريان كتي خالوزا cousin COUSIN. ابن أو ابنة العم كروكتي أموزا cousin. أخ برا brother BROTHER. أخت خشك sister SISTER. الوالدان دايكو باوك parents PARENTS. دايك mother MOTHER. امرأة الأخ براجن يانجني برا sister in law sister SISTER NIN law LAW. جد بابير باوان grandfather GRANDFATHER. جدة دابيرا ياننك grandmother GRANDMOTHER. حفيد كرزا grandson GRANDSON. حفيدة كتزا granddaughter GRANDDAUGHTER. حمات خسو mother in law. حمو خزور father in law. خاليان خالو uncle UNCLE. زوج مرد husband HUSBAND. زوجة جن wife WIFE. صهر زاوا son in law SONNIN law LAW. صهر زاوا brother in law brother BROTHERNIN law LAW. سروشت الطبيعة nature NATURE. أرض زوي earth EARTH. بحر دريا SEA. بحيرة درياتشا lake LAKE. بركة قوم pond POND. تراب خول ينخاك soil SOIL. جبل شيا ينشاخ mountain MOUNTAIN. جزيرة دورغا Iceland يان island ISLAND. حجر برد stone STONE. درجة حرارة بليغرما temperature TEMPERATURE. رمل زيخ ينلم sand SAND. خليج كنداو Gulf GULF. ريح با ينرشبا wind WIND. ساحل كنار coast COAST.
سحابة هور cloud CLOUD سلسلة جبال زنجير شاخ يانشيا mountain chain MOUNTAIN chain CHAIN سماء أسمان sky SKY سهل دشت plain PLAIN شعاع زيسك يانتيشك ري RAY شلال تافقا waterfall WATERFALL شمس هتاويان خور sun SUN صحراء desert DESERT ضباب تمومج فوق FOG طقس كشوف هواء weather WEATHER طوفان لافاو flood FLOOD غابة دارستان forest FOREST غبار تابوتوس dust DUST قمة لوتكا peak PEAK قمر مانج moon MOON قناة جوجا يان كانال CHANNEL ماء أو water WATER نبع كاني spring SPRING نجم أستيرا star STAR ندى شونم dew DEW نهر ربار river RIVER هواء air AIR وادي شيو ياندول valley VALLEY هلال مانجي يكشو crescent CRESCENT درختكان الأشجار trees TREES سنديان يان بلوت برو oak OAK snowber pine PINE سرو cypress CYPRESS نخيل دار خرماء palm tree PALM tree TREE شجرة تين داري هنجير fig tree fig FIG صفصاف داربي willow WILLLOW لبلاب لاولاو EV IVY قل الأزهار flowers FLOWERS بنفسج ونوشة violet VIOLET زنبق tulip TULIP قرنفل ميخاك carnation CARNATION نرجس narcissus NARCISSUS ورد قلباخ rose ROSE كنزاكان المعادن metals METALS الماس diamond DIAMOND ألمنيوم LAUMINUM بلاتين ين الذهب الأبيض بلاتينيوم PLATINUM حديد آسن iron IRON ذهب ألتون gold GOLD رصاص قرقشم lead LEAD فضة زيو سيلفا SILVER فولاذ بولا ستيل STEEL قصدير تنكا يانكتو تين TIN نحاس مس كوبا COPPER شتومكي جوانكاري أدوات الزينة cosmetics
COSMETICS مشط شانة كمب COMB إصبع أحمر قلمي سوراو ليبستيك LIPSTICK طلاء الأصابع بوينينوك nail polish NEAIL nail polish POLISH كريم للجلد كريمي بيست سكين كريم سكين SKIN كريم CREAM كريم للحلاقة كريمي رشتاشين شيفن كريم شيفن SHAVING مقص أظافر نينوكر نيل كليبا كليبا CLIPPER ملون رموش مسكرة مسكرة MASCARA مجفف الشعر مجففة hair dryer hair HAIR dryer DRIER عطر بونيان عطر perfume PERFUME صبغة للشعر بويقش hair dye DYE معجون الأسنان معجوني دمودان tooth paste tooth TOOTH paste PASTE مقص مقست scissors SCISSORS دوبس للشعر توقيقش hair pin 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 ملقط الشعر موكش tweezers TWEEZERS فرشاة الأسنان فلتشي ددان tooth brush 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 8 العمر the age THEAGE طفل أو طفلة منال baby BABY صبي كرك boy BOY شاب أو شابة جنج young YOUNG عجوز بير old OLD أرملة بيوجن widow WIDOW متزوج جني هناوة married MARRIED متزوجة شوي كردوة married أعزب تاكي كوم يعني جنينة هناوة single SINGLE باكرة تاك كتك شوي نكردوة virgin VIRGIN كم عمرك تمنت شنده how old are you how HOW old OLD IUAREYOU عمري 30 سنة 8 صالة I am 30 years old THIRTY years YEARS old OLD عجل بالنده الحيوانات والطيور animals and birds أرنب كرويشت rabbit RABBIT أسد شير lion LION بطة مراوي duck DUCK بعوضة مشولة mosquito MOSQUITO بقرة مانجا cow COW ثعلب ريوي fox FOX ثور جا ينجامش بول BULL معز بزن goat GOAT جمل حشتر كمل CAMEL حشرة ميرو insect INSECT حصان أسب horse HORSE حمار جدريش donkey DONKEY حيوان عجل animal ANIMAL
حية مار snake snake. خروف برخ يعني مر sheep sheep. دب ورج بيا bear. الذئب قرق wolf wolf. دجاجة مريشك hen hen. ديك كلاشير cock cock. ذبابة ميش fly fly. سلحفاة كيصل turtle turtle. سمك ماسي fish fish. سنونو باراسيلكا swallow swallow. ضبع كمتيار hyena hyena. ضفدعة بوق frog frog. طائر بالندا ينتير bird bird. تاوس peacock peacock. عجل بركة calf calf. غزل أسد جزلة gazelle. غراب قلرش crow crow. فراشة بابولا butterfly butterfly. فيل elephant elephant. وزة أو وز قاز goose goose. هرة شيلة cat cat. نملة ميرولة أنت aunt. نمر بلنج tiger tiger. نسر أو صقر هلو eagle eagle. نعامة وشترمرخ يعني نعامة ostrich ostrich. نحلة هنج bee. كلب صاج dog dog. قرد ميمون monkey monkey. فرس هستر mare mare. لنسنجي سفر ده في مكتب السفر at the travel agency travel travel agency agency. أريد السفر إلى دموات سفر بكامبو. I want to travel to I want want to travel travel. أين مكتب الاستعلامات برزجين وسنجة لشوية. Where is the information office. Where WHERE is IS the THE information INFORMATION office OFFICE. ما ثمن البطاقة العادية نرخي بليتكي آساي چنده. How much is an economy class ticket. How much HOWMUCH economy ECONOMY class CLASS ticket TICKET. ما ثمن بطاقة الدرجة الأولى نرخي بليتكي بلايك چنده. How much is a first class ticket. first FIRST. هل هناك أسعار رخيصة؟ هي بنرخيكي هرزان. Are there any special cheap fares? ARE there THERE any ANY special SPECIAL cheap CHEAP fares FAIRS. هل يمكنك أن تحجز لي غرفة في الفندق
دەتوانیت لە ئوتێلەکەدا ژوورێکم بۆ حجز بکەیت. Can you book me into a hotel? Can CANUYOU book BOOK me ME into INTO a hotel HOTEL. أريد بطاقة الذهاب فقط. تەنها بلیتی ڕۆشتنم دەوێت یان بلیتی یەکسەرم دەوێت. I want a one-way ticket please. Want WANT a one ONE way WAY ticket TICKET please PLEASE. تذكرتان درجة أولى ذهابا وإيابا إلى. دوبليتي بلايكي أمسرو أو سرم دويت بو. To first class returns to. Class CLASS return RETURNS to TO. جواز السفر جاهز. باسبورتك أمادية. The passport is ready. Passport PASSPORT ready READY. هل أحتاج إلى فيزا؟ فيزا بيويستا. Do I need a visa? Do DO need NEED visa VISA. ماذا يلزمني أيضا؟ شيدي كم دويت. What else do I need? What WHATLELSE do DO need NEED. متى تكون الفيزا جاهزة؟ كيف فيزاك أمادة دبيت؟ When will the visa be ready? مع أي شركة تتعاملون؟ لقلت كومبانيا يقدر معاملة دكان. Which company do you deal with? Which WHICH company COMPANY deal DEAL with WITH. إياها أرخص كاميان هرزانترا. Which one is cheaper? Cheaper CHEAPER. Which WHICH. متى يجب أن أكون في المطار؟ كي دبيت لفروك خانبم. When should I be at the airport? Should SHOULD BE the airport AIRPORT. هل توجد رحلة أخرى؟ سفري ترهية. Is there another fly? There THERE another ANOTHER fly FLY. كيف أستطيع الوصول إلى المطار؟ شون دتوانم بقى مفروك خانة. How can I get to the airport? How can HOWCAN get GET متى تقلع الطائرة؟ كيف روكك هل دسيت يان دفرت. When is the departure time? Departure DEPARTURE time TIME. شكرا لكم. سباس يان سباس عندكم. Thank you. THANKYOU. إلى اللقاء. وحافظ يان بدعاء. Goodbye. Good GOOD by BYE. نشانة وتبيني الإشارات واللافتات. Signs and notices. Signs SIGNS. Notice NOTICES. ادفع بالمان يان بالني push PUSH. استعلامات برزقة information INFORMATION. اسحب راكشان يان راكشة pull PULL. تذاكر بليت تكتس TICKETS. تنزيلات يان هراج sales SALES.
الطابق الأرضي قاتي زميني ground floor. ground ground floor floor. طابق تحت الأرض جير زمين basement basement. غرف للإيجار جور بوكري rooms to let. rooms ROOMS let LET. للبيع بفروشتن for sale for sale SALE. مخرج تشون دروا exit EXIT. مدخل تشون جوروا entrance ENTRANCE. مفتوح كراوة open OPEN. مغلق داخراو closed CLOSED. معطل شكاوة يان إجناكات out of order out OUT order ORDER. ممنوع للتدخين جگركشان قدغية no smoking no NO smoking SMOKING. للمدخنين بوجگركشان smokers SMOKERS. لفروك خاندا في المطار at the airport. أين أسجل اسمي للرحلة المتوجهة إلى لكو دبيدنا بنو سمبو أو سفرة بو. Where do I check in for the flight to? check CHECK flight FLIGHT. أود الحصول على مقعد قرب النافذة كرسية كم دبيد لبال بنجرة كذا. I would like a window seat. would like WOULD like LIKE. window WINDOW seat SEAT. هذا كل ما معي هر أوشتانا بيه. This is all I have got. got GOT. كم يجب أن أدفع على الوزن الزائد؟ دبيت شنديكي كريد بدني لبريكي شيشتومكي زيادة. How much must I pay for the extra weight? How much HOWMUCH must MUST pay PAY extra EXTRA weight WEIGHT. أين مكتب الاستعلامات برزقين وسنجل شوية. Where is the information office? رجاء لا تقدموا لي طعاما يحتوي على لحم الخنزير في الطائرة. تكايا خواردن مبونة هينن كغوشتي برازي تدابد لم فروكيدا. Please make sure pork is not served to me on plane. Sure SURE pork PORK served SERVED plane PLANE. موظف الجمرك كارمندي جومرك. Customs official Customs CUSTOMS official OFFICIAL. أين المتجر المنطقة الحرة؟ بازاري ناوچي آزاد لكوية واتا أو شويني قومرجينية. Where is the duty free shop? duty DUTY free FREE shop SHOP. أريد أن أستأجر سيارة دموي سياريك بقرم بكري. I want to hire a car. want WINT hire HIRE car CAR. أين أجد سيارات الإجرة؟
سياري تاكسي لكوێ هەیە. Where are the taxi? Taxi TAXIS. سفر بفروكة. السفر بالطائرة. A travel. Travel TRAVEL. أين مكتب وكالة السفريات الجوية؟ لكوێ دەتوانم نووسینگەی سەفەری هەوایی بدۆزمەوە؟ Where can I find a travel agency? Where WHERE can CAN find FIND travel TRAVEL agency AGENCY. أريد أن أحجز مكانا للسفر. دەمەوێت شوێنێ بگرم بۆ سەفەر. I wish to make reservation. I wish WISH make MAKE reservation RESERVATION. ما ثمن بطاقة السفر إلى؟ نرخي بليتك بچەندە بۆ؟ How much is a ticket to? هل مطار بعيد عن المدينة؟ آیا فڕۆکەخانە لە شارەوە دوورە؟ Is the airport far from the city? Airport AIRPORT far FAR from FROM city CITY. أريد أن ألغي الحجز. دەمەوێت شوێنگرتنەکە بەتاڵ بکەمەوە. I want to cancel reservation. Cancel CANCEL. أريد السيارة تقلني إلى المطار. تاكسيكم دەوێت بۆ فڕۆکەخانە. I want a taxi to the airport. متى تقلع الطيارة؟ كاتي هستاني فڕۆکەکە چ کاتە؟ When is the departure time? Departure DEPARTURE. متى نصل إلى؟ كي دقينا. When shall we arrive in? Shall SHALL arrive ARRIVE. هل تدخين ممنوع؟ آیا جگەرەکێشان قەدەغەیە؟ Is smoking forbidden? Forbidden FORBIDDEN. هل تأخرت الرحلة إلى؟ آیا سفرك بو دواخراوة؟ Is the flight to delayed? Flight FLIGHT delayed DELAYED. ما الوزن المسرح بي للمسافر؟ كيشي ريبيدراو بو ريبوار واتا مسافر چنده. What is the allowed weight for the passenger? Allowed ALLOWED weight WEIGHT passenger PASSENGER. هل بإمكاني أن أغير مقعدي؟ دەتوانم کورسیەکەم بگۆڕم. Can I change my seat? Change CHANGE. هذه مرة الأولى التي أطير فيها من الجو. أما يكم جارما كسواري فروكة ببم. This is my first flight. الجو هادئ اليوم. أمره هوا خوشة. The weather is fine today. Fine FINE. Today TODAY. مضيفة كشخدمتكارك. أيا hostess. Hostess HOSTESS. لكنترولي جمركدا. في الجمارك. Customs control. هل يجب أن أدفع رسوما عن؟ آية دبيت باري دياري كراو بدم لباتي. Do I have to pay duty on? كم يجب على أن أدفع؟ دبيت شن بدم. How much should I pay? Should SHOULD
pay اشتريت هذه كهدية أمام وقت دياري كريوة. I bought this as a gift. bought B-O-U-G-H-T gift G-I-F-T. ليس لدي شيء أصرح عنه. هیچ شتێکم پێ نییە پیشانت بدەم و پێت بڵێم. I have nothing to declare. declare D-E-C-L-A-R-E. هل يجب أن أفتح كل شيء؟ آیا دەبێت هەموو شتێ بکەمەوە؟ Should I open everything? everything E-V-E-R-Y-T-H-I-N-G. كل هذا للاستعمال الشخصي. همو أمانة بو بكارهناني شخصي خوما. All this is for my own personal use. Own O-W-N personal P-E-R-S-O-N-A-L use U-S-E. من فضلك يجب أن أسرع. بنبورة دبيت خيرا بروم. Excuse me, I must hurry. Excuse me, E-X-C-U-S-E-M-E. Must, M-U-S-T. Hurry, H-U-R-R-Y. هذه الأمتعة لا تخصني. أمكل بلانه منية. This luggage is not mine. Luggage, L-A-G-U-A-G-E. Mine, M-I-N-E. هذا هو جوازي. أما باسبورتي منه. This is my passport. Passport P-A-S-S-P-O-R-T. الأطفال في هذا الجواز. من الله كان لم باسبورت دان. The children are on the passport. Children C-H-I-L-D-R-E-N. سوف أمكث في هذه البلد لمدة 3 أسابيع. بۆ ماوەی 3 هەفتە لەم وڵاتەدا دەمێنمەوە. I shall be staying in this country for 3 weeks. Staying S-T-A-Y-I-N-G country C-O-U-N-T-R-Y weeks W-E-E-K-S. أنا هنا للعمل من بو إيج ليرم. I am here on business. Here H-E-R-E business B-U-S-I-N-E-S-S. نحن في إجازة. إما بو بشو يعني بو إجازة ليرين. We are on holiday. Holiday H-O-L-I-D-A-Y. نحن في طريقنا إلى إما لسرقين بو. We are on our way to. سفر بشمندفر. السفر بالقطار. Train travel. Train T-R-A-I-N. Travel T-R-A-V-E-L. أريد السفر بالقطار. دمويت بشمندفر سفر بكم. I want to travel by train. Want W-A-N-T to T-O. Travel T-R-A-V-E-L. by B-Y. Train T-R-A-I-N. أين المحطة؟ ويزقي شمندفر لكوية. Where is the train station? Where W-H-E-R-E station S-T-A-T-I-O-N. متى يقوم القطار التالي إلى شمندفري داهاتو كي دروات بو. Where is the next train to? Next N-E-X-T. أعطيني تذكرة ذهاب وإياب بليتي أمسر أو سرم بداري. Give me a return ticket. Give me G-I-V-E return R-E-T-U-R-N ticket T-I-C-K-E-T. أين يوجد مكتب حفظ الحقائب؟ نوسينجي باراستني كلوبالكان لكوية. Where is the left luggage office? Luggage L-U-G-G-A-G-E office O-F-F-I-C-E. كم يجب على أن أدفع؟ دبيت شن بارة بدم.
How much should pay? Should should pay pay. أين غرفة الانتظار؟ جوري شاوري كردن لكوية. Where is the waiting lounge? Waiting waiting lounge lounge. هل هذا القطار متوجه إلى أمشى من دفر دروات بو؟ is the train for في أي ساعة يصل إلى شكاتك دقاتا. when does it arrive in? when when does does arrive arrive. كم من الوقت نتوقف على الطريق للريقات شنديك دوستين. how long shall we stop on the road? how long shall shall stop stop road road. هل علي أن أغير القطار؟ دبيت شمن دفرك بقورم. do I have to change the train? do have change change train train. كم بقي من الوقت الوصول إلى شنديكي كاد معوة تابقينا. how much time is left to get to? how much time time left left get get. أين أنت قادم؟ لكو هاتويت يان خلقي شويت. where do you come from? أسرع حتى لا يفوتنا القطار. خيراك تا شمن دفرك من لكيز نتشت. hurry so that we miss the train. hurry hurry so that that miss miss train train. من فضلك ساعدني في رفع الحقائب. زحمة نبيت يارمتين بدا بو هالقرتني أم جانتانا. please help me with my bags. please please help help me with with my bags bags. سفر بدريادة. السفر في البحر. traveling by sea. traveling traveling by sea. أريد السفر في البحر. حسد كم بدريادة سفر كم. I like to travel by sea. like like. أين مركز مكتب شركة السفريات البحرية؟ نوسينجي سنتري سفري درياي لكوية. when can I find a marine travel agency? find find marine marine agency agency. أريد تذكرة الذهاب وإياب إلى بليتيكي أمسر أو سرم دويت. I want a return ticket to. متى تبحر الباخرة؟ كي كشتيك دكويتري. when does the ship leave? ship ship leave leave. هل ستتأخر الباخرة؟ أري كشتيك دوا دكويت. is the ship going to be late? going to late late. هل يمكننا النزول إلى البر؟ دتوانين دابزينا وشكاني. can we disembark disembark disembark. متى وفي أي وقت تصل السفينة إلى كيو تشكات كشتيك دقاتا. when is the ship due to arrive? due
arrive arrive. هل ثمن الطعام من ضمن تعرفة السفر؟ آية باري خواردنكش هر لسر أم بليتايا. Is the price of food include within the ticket? Price price food food included included within within ticket ticket. أريد غرفة الشخص واحد جوري هي نفرين دوت. I want a single cabin. Single single cabin cabine. هل توجد سينما في الباخرة؟ آية سينما لك اشتكدا هيا. Is there a cinema on deck? The there cinema cinema deck deck. كم يوم ما ستدوم السفرة؟ أم سفرة چند روز دخاينت؟ How many days does the journey last? How many HOWMANY days DAYS does DOES journey JOURNEY last LAST. البحر هادئ درياكه يمنو بشابولا. The sea is calm calm CALM. السماء صافية أسمان صامالة أسمان ساقية. The sky is clear sky SKY clear CLEAR. الأمواج مضطربة شبولتان برز دبنوا. The sea is surging surging SURGING. ماذا أفعل ضد الدوار البحر؟ چی بکەم بۆ ئەوەی سەرم گێژ نەخوات بەهۆی دەریاوە؟ How can I get rid of the sea sickness? Read RID sickness THICKNESS. أنا لا أجد السباحة من ملا باش نازانم. I can't swim well can't CAN كوماتي swim SWIMM well WELL. شرستيك لباري صلاو كردن وهوال برسين. جمل في التحية والسلام. Sentences about greetings. Sentences SENTENCES about ABOUT. Greetings GREETINGS. صباح الخير يا سيدي بيانيد باش قورم. Good morning سي. Good GOOD morning MORNING CSIR. مساء الخير يا سيدتي يوارد باش خان مكم. Good evening lady GOOD evening EVENING lady LADY. تصبح على خير يا أبي شبكي شاد باوكا. Good night father night NIGHT father FATHER. نهارك سعيد يا دانا روجي شاد دانا. Good day دانا كيف حالك؟ شونيت how do you do HOWDOYOUDO. هل أنت أحسن؟ آية باشيد are you well ARE well WELL. أحسن أشكرك زور باشم سپاس دكم. Pretty well thank you pretty PRETTY thank you THANKYOU. جيد جدا شكرا زور باشا سپاس.
very well thank you very very. كيف صحتك تندرستي تشونا how is your health your health health جيدة بخير زور باشا very good كيف صحتك الآن استا تندرستي تشونا how is your health كيف صحة أخيك تندرستي براكة تشونا how is your brother's health صحته جيدة جدا حالي زور باشا he is perfectly well perfectly perfectly كيف حاله اليوم أمره حالي شونا how does he feel today feel F-E-E-L today T-O-D-A-Y جيد جدا شكرا تواو باشا سباس quite well thank you quite Q-U-I-T-E كيف حال عائلتكم حالي خزانة كتان شونا how is your family F-A-M-I-L-Y الحمد لله كلهم بالصحة جيدة سباس بوخوا همو تندرستيان باشا thank God that they are all in good health God G-O-D health H-E-A-L-T-H ادخل يا صديقي ورجورة وهاورم come in my friend F-R-I-E-N-D عمي مامم my uncle U-N-C-L-E صوتك خافت جدا دنقت زور نزمة your voice is too low voice V-O-I-C-E too T-O-O low L-O-W هل يمكنك أن تتكلم بالإنجليزية؟ دتوانيت بإنجليزي قصبكيت Can you speak English? Speak S-P-E-A-K English E-N-G-L-I-S-H صار الوقت يا جورج كاتيتي It is time George G-E-O-R-G-E أسرع ودق الجرس فلبك وجرس ليبدا Make haste and ring the bell Make M-A-K-E haste H-A-S-T-E ring R-I-N-G bell B-E-L-L الصف الأول إنجليزي هولية كمي إنجليزي First English class C-L-A-S تعالوا ورتلوا دروسكم ورن وانا كانتان بلينوا Come and recite your lesson Recite R-E-C-I-T-E Lesson L-E-S-S-O-N-S ابتدي استمر دس بيبكا بردوان با Begin Go on Continue Begin B-E-G-I-N Go on G-O-O-N Continue C-O-N-T-I-N-U-E عفاك يا الفريد دس خوش الفريد Well done الفريد Bravo Done D-O-N-E Alfred A-L-F-R-E-D Bravo B-R-A-V-O الولد الثاني ابتدئ يكي تردز بتاعت بخين نوا Next boy to read Next N-E-X-T Boy B-O-Y Read R-E-A-D أنت تتردد to do delete You hesitate and have already Hesitate H-I-S-T-A-T-E already A-L-R-E-A-D-Y عملت 10 أخلاط دهلت كردوة made 10 mistakes made M-A-D-E
mistakes mistakes أبقي معنا بو سبب يوا keep standing up keep KEEP standing STANDING up UP إذا فشلت مرة ثانية أجر جاري كتير در نشيد if you fail next time fail FAIL تركع الساعة بو ماوي كاتجميريك دشميتوا you shall kneel for an hour kneel KNEEL for FOR an hour ANHOUR علي ربح الجائزة علي خلاطك بدز هنا علي has gained the prize علي ALI has HAS gain GAINED prize PRIZE ضيعت كتابي فرتوك كم ونكردوا I have lost my book lost LOST book BOOK ولد قليل الاعتناء كريكي بيباكو فراموشة negligent boy negligent NEGLIGENT احترس لإله أقادر بابو أوي take care lest you should lost take TAKE care CARE lest LESS should SHOULD lost LOST تضع نفسك أخيرا خذ تنيا نبيد لكوتايدا yourself at last yourself YOURSELF لمن هذا القلم الرصاص أم قلم هيكية whose pencil is this whose WHOIS pencil PENCIL هذا لنقوله هي نيكولايا it is Nicholas Nicholas NICOLAS أمين أنا أذهب اشتكي أمين من دتم شكات الدكم أمين I am going to accuse أمين AMEN accuse ACCUSE عند مدير المدرسة لايبرري وبري كتاب خانة you to the head of the school head HEAD school SCHOOL أسرع فلبك هاريب HURRY up UP المعلم ينظر إلينا ما مستاسير ماندكات the teacher is looking at us teacher TEACHER looking LOOKING us US هل أحضرت كتابك كتابك هنا did you bring your book did DID bring BRING تعال يا صديقي ورأينا هاورن come here my friend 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 come COME تعال يا عزيزي علي ورخوش ويستم يان علي جان come up dear Ali come COME up UP dear DEAR Ali ALI ادخل يا أبي ورجول وبعك come in my father لا تأتي اليوم أمر مايا don't come today don't DON كوماتي today TODAY قل له يأتي بسرعة people زوبت tell him to come soon him HIM soon SOON tell TELL من قال لك أن تأتي كيبي وتويت ورا
Who told you to come? Who, W-H-O, told, T-O-L-D, come, C-O-M-E. كيف أتيت؟ شون هاتيت؟ How did you come? أتيت راكبا بالحصان بسواري أسب هاتم. I come on horseback. Horseback, H-O-R-S-E, back, B-A-C-K. أتيت ماشيا ببي هاتم. I come on foot. Foot, F-O-O-T. أتيت راكبا بالعربة بسواري عربانة هاتم. I come in a carriage. Carriage, C-A-R-R-I-A-G-E. هل جاء اليوم؟ هاتوا أمره. Has he come today? Has, H-A-S. سيأتي غدا. سبيني ديت. He will come tomorrow. Tomorrow, T-O-M-O-R-R-O-W. متى يرجع؟ كيدا قريتوا. When will he come back? Come back, C-O-M-E-B-A-C-K. سيرجع بعد ساعة. إلى باش ساعاتي كتير ديتوا. He will be back in an hour. Be back, B-E-B-A-C-K. An hour, A-N-H-O-U-R. متى جئت؟ كي هاتيت؟ When did you come? تعال معي إلى الحديقة ولا لقلم بو باخك. Come with me to the garden. Garden, G-A-R-D-E-N. اذهب معه برو لقليدا. Go with him. لا تذهب مع ابني. متو لقل كراكم. Don't go with my son. Son, S-O-N. اذهب إلى بيتي بربو مالك. Go to my house. House, H-O-U-S-E. لقد ذهب إلى مزرعتك. أو شو بوك يلقكت. He has gone to your farm. Gone, G-O-N-E. Farm, F-A-R-M. متى تذهب إلى المدرسة؟ كيدا تشي بو كتاب خانة. When will you go to school? غدا أو بعد غد. سبيني ياندو سبي. Tomorrow or the day after. After, A-F-T-E-R. إلى أين تذهب؟ استابو كيودارويد. Where are you going now? Now, N-O-W. إلى أين ذهب هو؟ أو بوكيو رشد. Where did he go to? من أين آتي أنت؟ لكيو وديت. Where are you coming from? أنا آتي من بيت عمي لمالي ماما ودين. I am coming from my uncle's house. Uncle, U-N-C-L-E. House, H-O-U-S-E. قلت لك أذهب. بيموتيت برو. Did I tell you to go? أنا لم أذهب. من نار. I don't go. من هذا السيد؟ أو بياوي كيه. Who's this gentleman? Who's, W-H-O-S-E. Gentleman, G-E-N-T-L-E-M-A-N. ما اسمه؟ ناويتشيا. What is his name? Name, N-A-M-E. ما اسم هذا الولد؟ ناوي أم كراتشيا. What is the name of this boy? اسمه أحمد. ناوي أحمد. His name is Ahmed. His, H-I-S. Name, N-A-M-E. is I-S. Ahmed, A-H-M-E-D. Taxi, التاكسي. Taxi, T-A-X-I. أين مركز السيارات التاكسي؟ شويني وستاني سياري تاكسي لشوية. Where is the taxi rank? Yan rank. Taxi, T-A-X-I. Rank, R-A-N-K. Rand, R-A-N-D. أين أجد سيارة تاكسي؟ لشو تاكسي مدز دكبت. Where can I get
taxi. أريد الذهاب إلى المتحف. دەمەوێت بڕۆم بۆ مۆزەخانە. I want to go to the museum. Want W-A-N-T museum M-U-S-E-U-M. كم الأجرة؟ کرێکەی چەندە یان چەندی تێدەچێت؟ How much will it cost? Cost C-O-S-T. هل مكان بعيدا؟ آیا شوێنەکە دوورە؟ Is it far? كم يلزم من الوقت للوصول إلى؟ چەندێکی پێدەچێت تا دەگاتە؟ How long does it take to get to? How long H-O-W-L-O-N-G does D-O-E-S take T-A-K-E get G-E-T to T-O. انتظرني قليلا. توزيك چاوەڕێم بکە. Wait for me a little. Wait W-A-I-T little L-I-T-T-L-E. أحب أن أتعرف على معالم المدينة. حەز دەکەم لە شوێنە دیارەکانی شارەکە ببینم. What is there to visit in the city? Visit F-I-S-I-T city C-I-T-Y. دلني على الأماكن الأثرية في المدينة. شوێنە ئاسەوارە کۆنەکانی ئەم شارەم نیشان بدە. Show me the ancient monuments of the city. Ancient A-N-C-I-E-N-T Monuments M-O-N-U-M-E-N-T-S. كم يجب على أن أدفع؟ چەندێک ئەکات یان پێویستە چەند بدەم؟ How much is it? أليس هذا كثيرا؟ بۆ ئەوەندە زۆرە یان ئەوە گران نییە؟ Why is it so much? احتفظ بالباقي. باقيكي بو خود هالبقرا. Keep the change. Keep K-E-E-P change C-H-A-N-G-E. قف هنا من فضلك. زحمت نبيد ليرة داراوستا. Please stop here. Please P-L-E-A-S-E stop S-T-O-P here H-E-R-E. اتجه إلى اليمين. بلاي راس دابرو. Go right. Go G-O right R-I-G-H-T. اتجه إلى الشمال. برولاي چپ دابرو. Go left. Left L-E-F-T. خذني إلى الفندق. بنبابو أوتيل. Take me to the hotel. Take T-A-K-E M-E hotel H-O-T-E-L. شكرا لك. سباس. Thank you. هل أستطيع أن تأتي غدا إلى الفندق الساعة 9 صباحا؟ آیا دەتوانی بەیانی کاتژمێر 9 بیت بۆ ئوتێلەکە؟ Can you come to the hotel tomorrow at 9 a.m. 9 a.m. واتە 9 بەیانی. هلا أسرعت قليلا. تۆزێ خێرا ناکەی. Can you go a little faster? Faster F-A-S-T-E-R. بەکرێگرتنی ژوور. استئجار الغرفة. renting room. renting R-E-N-T-I-N-G room R-O-O-M. أريد أن أستأجر غرفة. دەمەوێت ژوورێ بەکرێ بگرم. I want to rent a room. rent R-E-N-T room R-O-O-M. هل لديك غرفة للإيجار؟ جورتان هيا بوكري. Do you have a room to rent? أريد أن أقيم لمدة أسبوعين. دەمەوێت بۆ ماوەی 2 هەفتە بمێنمەوە. I want to stay for 2 weeks. Stay S-T-A-Y week W-E-E-K. كم بدل إيجارها أسبوعيا؟ كري هر هەفتەیەکی بەچەندە؟ How much it is pay a week. pay P-E-R week W-E-E-K. هل لديك غرفة أرخص؟ آیا ژووری هەرزانترتان هەیە؟ Do you have any cheaper? any A-N-Y cheaper C-H-E-A-P-E-R. هل يجب أن أدفع سلفا؟
دەبێت لە پێشدا پارەکە بدەم. Should I pay in advance? Advance ADVANCE. متى أنقل إليها أمتعتي؟ كي دەتوانم کەلوپەلەکانمی بۆ بگوێزمەوە. When can I move my stuff in? Move MOVE, stuff STUFFIN. أعطيني المفتاح كليلكم بدري. Give me the key. Key KEY. اتفقنا ريكوتين يان باشا. Agreed. AGREED. هل أستطيع أن أرى الغرفة؟ دەتوانم ژوورەکە ببینم. May I see the room? CSEE. سمسار دلال بروكا BROKER. لا أوتيل دا في الفندق at the hotel. لقد حجزت الغرفة باسم جوريكم قرتوه بناوي. I booked a room in the name of. booked BOOKED. name NAME. هل لديك غرفة فارغة؟ أريجوري جولتان هيا. Do you have any vacancies? VACANCIES. أريد غرفة بسرير واحد. جوريكم دەوێت کە یەک قەرەوێڵەی تیابێت. I'd like a room with a single bed. I'd like D like LIKE. single SINGLE. bed BED. أحجز لي هذه الغرفة. أمجورا بو بقرا. Reserve this room for me. Reserve RESERVE. هل أستطيع أن أرى الغرفة؟ دەتوانم ژوورەکە ببینم. Can I see the room? هل يمكننا تناول الفطور في غرفتنا؟ دەتوانیم نانی بەیانی لە ژوورەکەماندا بخۆین. Can we have breakfast in our room? Breakfast BREAKFAST. our OUR. أريد أن أبقى أسبوعا. دەمەوێت هەفتەیەک بمێنمەوە. I would like to stay a week. في أي ساعة يقدم طعام العشاء؟ چ کاتێک نانی شێوان پێشکەش دەکەن؟ What time is the dinner? dinner DINNER. هل هناك رسالة لي؟ هیچ نامەیەکت بۆ داناوم. Are there any messages for me? message MESSAGES. سأغادر الفندق غدا. بياني دروم. I am leaving tomorrow. leaving LEAVING. tomorrow TOMORROW. حضر لي الفاتورة. زحمد نبيد ليستكن بو آماده بكا. Please prepare the bill. Please PLEASE. prepare PREPARE. bill BILL. خدمتي جور. خدمة الغرفة room service. service SERVICE. رجاء أحضر تكاية بهنا. please bring BRING. مناشف نظيفة خاولي باك. clean towel. clean CLEA towel TOWELS. ورق حمام كلينسي دستشور يان حمام. toilet paper. toilet TOILET paper PAPER. أريد طعام الفطور في الغربة. ناني برچایی بەیانیم لە ژوورەکەدا دەوێت. I'd like breakfast in my room. أضف الحساب إلى فاتورتي. أم حسابة بخير سر حسابي لستكا. put it in my bill. أريد التلفزيون خارجي. خطيكي تلفزيوني دريكيم دەوێت.
I'd like an outside line. Outside O-U-T-S-I-D-E line L-I-N-E. هل يوجد لديكم خدمة كي؟ أري خدمتي أتو كردنتان لا هي. Is there a laundry service? Laundry L-A-U-N-D-R-Y. رجاء عد فيما بعد تكاية دواي وروا. Please come back later. Later L-A-T-E-R. هل باستطاعني طلب بطانية أخرى؟ دتوانم داواي بطانية كتير بكم. May I have another blanket? May M-A-Y another N-A-O-T-H-E-R blanket B-L-A-N-K-E-T. رجاء أرسل أحدهم لحمل الحقائب تكاي يك بنيربو أوي جانتا كانم بو هالبقريت. Please send someone to collect my luggage. Someone S-O-M-E-O-N-E collect C-O-L-L-E-C-T luggage L-U-G-G-E. لتشخانة ده في المطعم. At the restaurant. Restaurant R-E-S-T-A-U-R-A-N-T. مرحبا تشوني hello H-E-L-L-O. نريد بعض الحلوى هندي شيريني من دبت. We'd like a dessert. Dessert D-E-S-E-R-T. أريد الطاولة للشخصين رجاء. زحمتنا بميزك مدويت بودو نفر. I want a table for two please. Table T-A-B-L-E please P-L-E-A-S-E. هل هذا الطاولة محجوزة؟ أم ميزة جيراوة. Is this table reserved R-E-S-E-R-V-E-D. أعطيني لائحة الطعام رجاء. زحمتنا بيد ليستي خواردنا كم بدره. Give me the menu please. menu M-E-N-U. ماذا تقترح علينا؟ حزد الأشياء يان داواي تشي دكيت. What do you recommend? R-E-C-O-M-M-E-N-D. ما الذي يحتوي عليه هذا الطبق؟ أم قابل شيتها. What is in this dish? dish D-I-S-H. هل لديك طبق محلي خاص؟ أريهيش خواردني كي خوماني تايبتي من هي. Is there a local specialty? Local L-O-C-A-L specialty S-P-E-C-I-A-L-T-Y. بصحتك النوشي جانت بيت. To your health. health H-E-A-L-T-H. أعطيني الفاتورة من فضلك. زحمتنا بيليستي حسابك كم بدره. The bill please. bill B-I-L-L. شكرا سباس thank you. نريد شرابا أولا لبيش دا خواردنا ومان دويت. We'd like a drink first. drink D-R-I-N-K first F-I-R-S-T. إلى اللقاء وحافظ goodbye. قابقاتاغي سرمس. الأدوات المائدة. cutlery C-U-T-L-E-R-Y. ملعقة كاوتشيك spoon S-P-O-O-N. شوكة شطال fork F-O-R-K. سكين شقو knife K-N-I-F-E. صحن عميق كابيقول bowl B-O-W-E-L. ملح خوي salt S-A-K-T. فلفل بيبر بيبا P-E-P-P-E-R. قنينة يان درق يان صلاحية سراحي. jug
pija. jug J-U-G, pitcher P-I-T-C-H-E-R. صحن قاب plate P-L-A-T-E. قدح برداخ glass G-L-A-S-S. منديل ورقي للمائدة يان فوطة دستسري كاغزي سرميز يان بروانكا. napkin N-A-P-K-I-N. قماش على المائدة يان سفرة المائدة سرچفي سرميز يان سفري سرميز. table cloth table T-A-B-L-E cloth C-L-O-T-H. خواردن الماكل food F-O-O-D. زيت رون يان زيت oil O-I-L. زبدة كرة يان كرة butter B-U-T-T-E-R. جبن بانير cheese C-H-E-E-S-E. حليب شير milk M-I-L-K. بامية أوكرا O-K-R-A. باذنجان eggplant E-G-G-P-L-A-N-T. خبز نان bread B-R-E-A-D. بازيليا P-E-A. حمص نوك chickpea C-H-I-C-K P-P-E-A. لحم مشوي goshti برجاو grill meat grill G-R-I-L-L meat M-E-A-T. لحم مقلي goshti سورو أكراو fried meat fried F-R-I-E-D. بيض هيلكا egg E-double-G. بيض مسلوق هيلكي كلاو boiled eggs boiled B-O-I-L-E-D. بطاطا potato P-O-T-A-T-O. عجة بيض هيلكورون omelette O-M-E-L-E-T. فاصوليا beans B-E-A-N-S. كولكا courgette C-O-U-R-G-E-T-T-E. لبن mast yogurt Y-O-G-H-U-R-T. سمك ماسي fish F-I-S-H. ملح خوي salt S-A-L-T. صوصة الخضروات vegetables V-E-G-E-T-A-B-L-E-S. tomato T-O-M-A-T-O. بصل بياز onion O-N-I-O-N. ثوم سير garlic G-A-R-L-I-C. جزر carrots C-A-R-R-O-T-S. خيار cucumber C-U-C-U-M-B-E-R. فجل تور radish R-A-D-I-S-H. خس كاهو lettuce L-E-T-T-U-C-E. ملفوف كلرم cabbages C-A-B-B-A-G-E-S. قرنبيط cauliflower C-A-U-L-I-F-L-O-W-E-R. نعناع كنت M-I-N-T. ميوهات الفاكهة fruits F-R-U-I-T-S. تفاح سيو apple A-P-P-L-E. بطيخ كالك ميلون M-E-L-O-N. مشمش قيسي apricot A-P-R-I-C-O-T. عنب تري grapes G-R-A-P-E-S. موز banana B-A-N
A-N-A. تين هنجير فيك F-I-G. برتقال برتقال orange O-R-A-N-G-E. رمان هنار pomegranate P-O-M-E-G-R-A-N-A-T-E. كمثري هرمي pear P-E-A-R. أجاز قوخ plum P-L-U-M. ناوي هندي نخوشي أسماء بعض الأمراض. Name of the some diseases. Disease D-I-S-E-A-S-E. أرق بخويان خوزران insomnia I-N-S-O-M-N-I-A. ألم أعزاريان إيش pain P-A-I-N. أنفلونزا هلامة flu F-L-U. رشح سرما cold C-O-L-D. إمساك قبزي constipation C-O-N-S-T-I-P-A-T-I-O-N. إسهال رواني diarrhea D-I-A-R-R-H-E-A. سعال كوكا كف C-O-U-G-H. تسمم جهراوي بون toxication T-O-X-I-C-A-T-I-O-N. التهاب هالأوصان يان هوكردن inflammation I-N-F-L-A-M-M-A-T-I-O-N. حالة اكتوبر حالات الطارئة emergencies E-M-E-R-G-A-N-C-I-E-S. استدع طبيبا سيارة الإسعاف. دكتورك بان بكن سياريه فرياكوتن بان بكن. call a doctor يان ambulance. call C-A-L-L doctor D-O-C-T-O-R ambulance A-M-B-U-L-A-N-C-E. يجب أن ننقله إلى المستشفى. دبيت بيجينينا خستخانة. We must get him to hospital. Must M-U-S-T get G-A-T hospital H-O-S-P-I-T-A-L. أجلب مساعدة بسرعة. خيرا يارمتي بو دعوابكن. Vettage help quickly. Vettage F-E-T-C-H help H-E-L-P quickly Q-U-I-C-K-L-Y. أين أجد أقرب مركز للشرطة؟ نزيكترين بنكي بوليس لكوية. Where is the nearest police station? Nearest N-E-A-R-E-S-T police P-O-L-I-C-E station S-T-A-T-I-O-N. لقد تعرفت إلى السرقة دزيم لكراويان طالان كراوميان رود كراومتوا. I have been robbed. Have H-A-V-E been B-E-E-N robbed R-O-B-B-E-D. أريد أن أبلغ عن سرقة دمويت درباري دزيكا أغاداريان بكم. I want to report a theft. Want W-A-N-T report R-E-P-O-R-T theft T-H-E-F-T نخوشي المرض illness I-L-L-N-E-S. دكتور إني أشكو ألما في رأسي. دكتور سرمديشة. Doctor I have a headache. Headache H-E-A-D-A-C-H-E. حرارتي مرتفعة تايكي زور ما يان تاكم زور برزة. I am feverish. Feverish F-E-V-E-R-I-S-H.
معدتي تؤلمني، معدة مدهشة. I have a stomach pain. stomach S-T-O-M-A-C-H pain P-A-I-N. إني أشعر ببرودة هست بسرمادة كميان سرمامة. I feel cold. feel F-E-E-L cold C-O-L-D. هل من ضروري أن أذهب إلى المستشفى؟ آیا پێویستە بڕۆم بۆ خەستەخانە؟ Do I have to go to hospital? عندي مغص، هەست بە گرژبوونەوە دەکەم. I have colic. colic C-O-L-I-C-E. لەلای دکتۆر، عند الطبيب، في العيادة with the doctor. صباح الخير يا دكتور. دكتور بيانيت باش. Good morning doctor. Good morning, good G-O-O-D, morning M-O-R-N-I-N-G, doctor D-O-C-T-O-R. صحتي ليست على ما يرام، وضعم زور باجنية يعني نخوشم. I am not feeling well. feeling F-E-E-L-I-N-G, well W-E-L-L. لا أستطيع التنفس جيدا، ناتوانم بباشي هناسة بدم. I can't breathe properly. breathe B-R-E-A-T-H properly P-R-O-P-E-R-L-Y. أنا مصاب بالرشح، سرمایەکی باشم بووە. I have a common cold. common C-O-M-M-O-N cold C-O-L-D. لا أستطيع أن أحرك يدي، ناتوانم دەستەکانم بجوڵێنم. I can't move my hand. move M-O-V-E hand H-A-N-D. أحب أن أجري فحصا عاما، دەمەوێت شکنینێکی گشتیم بۆ بکەیت. I'd like to have hand تحليل الدم، فحصی خوێن. blood analysis blood B-L-O-O-D analysis A-N-A-L-Y-S-I-S. أشعر بالدوار، سرم جيش دخوات. I feel dizzy. dizzy D-I-Z-Z-Y. ليس عندي شهية للأكل، هیچم بۆ ناخورێت یان ئیشتیهای خواردنم نییە. I have no appetite for eating. appetite A-P-P-E-T-I-T-E eating E-A-T-I-N-G. أشعر بألم هنا، إيرم ديشة. I have a pain here. pain P-A-I-N here H-E-R-E. خذ هذه الأقراص مرتين في اليوم، ڕۆژی دوو جار ئەم حەبانە بخۆ. take these tablets 2 times a day. tablets T-A-B-L-E-T-S times T-I-M-E-S. هل أنا بحاجة لعملية جراحية؟ آیا پێویستم بە نەشتەرگەری هەیە؟ do I need operation? need N-E-E-D operation O-P-E-R-A-T-I-O-N. عندي حساسية، حساسيتم هي. I have allergic. allergic A-L-L-E-R-G-I-C. هل أعود إليك بعد انتهاء الدواء؟ أجر درمانكم طوابو سرد لي بدموا. shall I call on to you when I finish the medicine? shall S-H-A-L-L I call C-A-L-L finish F-I-N-I-S-H medicine M-E-D-I-C-I-N-E. لا تحتاج، نا بيوز ناكات. no you don't need. شكرا، سباس، thanks. thanks T-H-A-N-K-S. للاي دكتور، عند الطبيب في العيادة with the doctor. أنا بحاجة إلى طبيب الأسنان، دەمەوێت دكتوري ددان ببینم.
I need to see a dentist. C-S-E-E, dentist, D-E-N-T-I-S-T. ضرسي يؤلمني. دانم ديشة. I have a toothache. Toothache, T-O-O-T-H-A-C-H-E. إنه مسوس هوي كردوا. My tooth is cariused. Tooth, T-O-O-T-H, cariused, C-A-R-I-O-U-S-E-D. عندي ورم في اللثة فوكم هوي كردوا. My gum are sore. Gum, G-U-M-S, sore, S-O-R-E. هل يجب أن نقلع ضرسي؟ في وزدك دانم هالكشم. Do you have to take it out? Take, T-A-K-E, it-I-T, out, O-U-T. لقد سقطت حشوة ضرسي. بركراوي ددانا كم كوتوا. A feeling has come out. A feeling, F-I-L-L-I-N-G, has, H-A-S, come out, C-O-M-E-O-U-T. هل تصلح لي وجبة الأسنان؟ أم تقميدانا بوتشاك دكيتوا. Can you repair my denture? Repair, R-E-P-A-I-R. My denture, my M-Y, denture, D-E-N-T-U-R-E. كم هي كلفتها؟ كريكي چنده يعني چندی تدچه. How much does it cost? Cost, C-O-S-T. هل تعطيني شيئا مضادا للآلام؟ دتواني تشتكم بديتي دجي آزار. Can you give me something for pain? سأعطيك أبرة درزية كده دمي. I shall give you an injection. Give, G-I-V-E, injection, E-N-J-E-C-T-I-O-N. ضرس العقل داني جيري يان عقل. Wisdom tooth. Wisdom, W-I-S-D-O-M. أبرة بنج درزي بنج. An anesthetic injection. Anesthetic, A-N-E-S-T-H-E-T-I-C. مضاد حيوي دجازيندا antibiotic. A-N-T-I-B-I-O-T-I-C. عندما كان يلش أعضاء الجسم body organs. أذن جويتشكا إيه E-A-R. أسنان ددان teeth T-E-E-T-H. أصابع بنجة finger F-I-N-G-E-R. أظافر نينوك nails N-A-I-L-S. أمعاء ريخولا intestine I-N-T-E-S-T-I-N-E-S. أنف لوت nose N-O-S-E. button sick abdomen A-B-D-O-M-E-N. جبهة نيوتشوان forehead F-O-R-E-H-E-A-D. جلد paste skin S-K-I-N. كبد جگر liver L-I-V-E-R. قلب دل heart H-E-A-R-T. عظم اسقان bone B-O-N-E. قدم قاج feet F-E-E-T. رأس سر head H-E-A-D. عنق مل يانجردن neck N-E-C-K. عين تشاو I E-Y-E. رموش العين برجانك eyelash E-Y-E-L-A-S-H. حاجب العينين بروي تشاو
eyebrows EYEBROWS فم دم mouth MOUTH صدر سنك chest CHEST وجهه دموچاو face FACE كلية قرشيلة kidney KIDNEY كتفان شانكان shoulders SHOULDERS لحم قشتيلش flesh FLESH لحية ريش beard BERAD لسان زمان tongue TONGUE لدرمان خانة في صيدلية at the chemist's CHEMIST, هل توجد صيدلية قريبة؟ لم نزيكانا درمان خانة هيا is there nearby pharmacy nearby NEARBY pharmacy PHARMACY هل تعطيني شيئا ضد شتيكم دديتي بو can you give something for أريد الدواء ضد السعال درماني دجي كوكم دويت I want a cough medicine cough COUGH medicine MEDICINE أعطيني علبة أسبرين قطويق أسبرين بدري I would like some aspirin would like WOULD like LIKE aspirin ASPIRIN هل أستطيع شراء الدواء دون وصفة الطبية؟ دتوانم درمان بكرم ببي رشتي دكتور Can I buy without prescription Can CAN buy BUY without WITHOUT prescription PRESCRIPTION كم مرة أخذ الدواء چند جار أم درمانم بخوم How much should I take it إني أشعر بحرارة هزد أكم تام هيا I have got temperature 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 هل عندك دواء للتسكين درماني هي من كروت هيا Have you got tranquilizer TRANQUILIZER هل يجب على أن أستشير طبيبا دبيت راويجي دكتور بكم Should I consult a doctor consult CONSULT هل هذا الدواء مأمونا للأطفال أم درمانانا مترسيدارني أبو مندال Is it safe for children safe SAFE children CHILDREN أنا متألم من آزارم هيا I am in pain كشف الطبي فحصي فيزيشكي medical check up medical MEDICAL check up CHECKUP دوار جيشبون يان سرسوران ديزينس DIZZINESS شويني شتكرين محلات التسوق shopping shops shopping SHOPPING shops SHOPS بائع التيغ توتن فروش يان جگره فروش توباكونيست توباكونيست TOBACCONIST بائع خضار صوزة فروش جرين جروسا GREEN
GROCER. بائع السمك ماسي فروش فيشمونجر FISHMONGER. ثياب جلوبرج كلوزس CLOTHES. حلاق سرتاجيان دلاك hairdresser HAIRDRESSER. خباز نانوا بيكا BAKER. سوق بازار ماركت MARKET. صائغ ألتون فروش جولا JEWELLER. صيدلية درمانخانة فارماسي PHARMACY. قصاب قصاب بوتشا BUTCHER. محل الأحذية بيلاو فروش شو شوب شو SHOE شوب SHOP. محل حلويات شيريني فروش سويت شوب سويت SWEET. مكتبة كتابخانة بوك شوب بوك شوب BOOKSHOP. محل ألعاب دوكاني ياري من علان توي شوب توي TOY. محل عطورات عطر فروش بيفيوم شوب بيفيوم PERFUME. للاي بيلاو فروش عند بائع الأغذية شو شوب. أريد حذاء رجاليا نمرة تلودو بيلاوي بيوانم دوي جمارة تلودو. I want men's shoes size 42. men's MAN, shoes SHOES size SIZE 42 FORTY 2TWO. أريد حذاء نسائيا أحمر بيلاوي سوري جنانم دويت. I want ladies shoes ladies LADY, أريد حذاء أصفر بيلاوي زردم دويت. I want yellow shoes yellow YELLOW. حذاء شتوي بيلاوي زستانة wintery shoe wintery WINTERY. حذاء الصيفي بيلاوي هاوينا summer shoe summer SUMMER shoe SHOE. أريد نوعية أفضل جوريكي باشترم دويت. I want a better quality better BETTER quality QUALITY. أريد حذاء أكبر بيلاوي جورترم دويت. I want a bigger size bigger BIGGER size SIZE. ما ثمن هذا الحذاء؟ نرخي أم بيلاوة چنده؟ How much are these shoes? أريد حذاء أرخص بيلاوي هرزان ترم دويت. I want less expensive shoes less LESS expensive EXPENSIVE. حذاء كعب العال بيلاوي باش نبرس high heeled shoe high HIGH heeled HEELED shoe SHOE. حذاء كعب منخفض بيلاوي باجنا نزم low heeled shoe low LOW heeled HEELED. قيطان شريط الحذاء قيتاني بيلاو شو ليس شو SHOE ليس LACE. فرشاة للحذاء فلتي بيلاو شو براش براش BRUSH. حذاء خف بابوج ساندل شو ساندل SANDAL. للاي جقر فروش توتن فروش عند بائع الطبخ at
توباكونيستس. توباكونيستس TOBACCONIST. من فضلك أين أجد بائع للتبغ بنبورة لكيو دتوانم دوكاني جگرة فروش بدوز موا. Excuse me, can I find a tobacco shop? Excuse me, EXCUSEME, find FIND, tobacco TOBACCO, shop SHOP. ما ثمن علبة السجائر من ذاك النوع؟ نرخي أو باكت جگرية چنده. How much is that packet of cigarettes? Packet PACKET, cigarettes CIGARETTES. أريد نوعا آخر جوري ترم دوت. I want another brand. another ANOTHER brand BRAND. هل أجد عندك علبة باكتك تان هي؟ Do you have a cigars? cigars CIGARS. سيجارة جگريك a cigarette. cigarette CIGARETTE. علبة سجائر باكتك جگرة packet of cigarettes. صندوق السجائر صندوقك جگرة a box of cigarettes. box BOX. علبة سيجار قطويك جگرة a pack of cigars. pack PACK. cigars CIGARS. عود كبريت شقارته matches MATCHES. غليون سبيلي جگرة pipe PIPE. قداحة شرخ لايته LIGHTER. جلوبرغو بوشاك الثياب والملابس clothes and broad suits. clothes CLOTHES. broad BROAD. suits SUITS. أريد قماشا من القطن. قماشة كيلو كم دوت. I want a cotton fabric. cotton COTTON. fabric FABRIC. أريد قماشا من الصوف. قماشة كي خريم دوت. I want wool fabric. wool WOOL. أريد قماشا من الكتان. قماشة كي كتان مدوت. I want linen fabric. linen LINEN. fabric FABRIC. أريد قماشا من الحرير. قماشي حرير مدوت. I want silk fabric. silk SILK. أراني هذا القماش من فضلك. زحمد نبي أم قماشا بيشان بدا. show me this fabric please. fabric FABRIC please PLEASE. أريد قماشا ألوانا. حزم لقماشي رنقا ورنقا. I want a colored fabric. colored COLOURED. كم ثمن المتر؟ نرخي يق متر بچنده. how much is it per meter؟ PER متر METER. كم مترا يلزم من أجل؟ چند متر پێویستە بۆ؟ how many meters are needed for؟ how many HOWMANY meters METERS needed NEEDED. ما ثمن هذا؟ نرخي أو چنده. how much is that؟ أريد من لون الآخر. إلا ما هي لرنجي تري. do you have this in any other color؟ any ANY. other OTHER. color COLOUR. أريد 3 أمتار من هذا القماش. 3 متر لم قماش دوت. I want 3 meters of this fabric. هل أقيس هذا؟
دەتوانم ئەمە تاقیب بکەمەوە. May I try this on? try try. أين غرفة التغير؟ جوري خۆگۆڕیم لەکوێیە؟ Where are the changing rooms? Changing changing rooms ROOMS. هل لديك قياس أكبر؟ پێوانەی گەورەترت هەیە؟ Do you have a bigger size? bigger BIGGER size SIZE. ناوی هەندێک جلوبەرگ. أسماء بعض الثياب. Names of clothes. Names NAMES. Clothes CLOTHES. ربطة عنق بوينباغ تاي TIE. زنار قايشي بانتول شتين belt BELT. جاكيت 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 JACKET. زر قوبچە دوگمە button BUTTON. تنورة تنورة سكيت SKIRT. معطف قمصلة بالتو coat COAT. منشفة خاولي تاول TOWEL. قميص كراس شيت SHIRT. جوارب غوربي socks SOCKS. بنطلون بانتول trousers TROUSERS. للاي ميوة فروش صوزة فروش عند البقال. at the grocers GROCER, صباح الخير بياني باش good morning. هل هذه جيدة؟ أما باشا is it good؟ أريد صنفا آخر جوريكي ترم دويت I want another brand. أعطيني علبة سمك سردين. قطويق ماسي سردينم بدري. Give me a can of sardine. can CAN. sardine SARDINE. هل لديك خبز؟ ناند للاهية. Have you any bread BREAD. أريد بعض التفاح هندك سيوم دويت. I'd like some apples. كم يكلف ذاك؟ أو چندي تدچت؟ How much does it cost? تفضل فرمو يان أوتا. Have it. شكرا جزيلا زور سباس. Many thanks. Many MANY thanks THANKS. للاي روجنامة فروش عند بائع الصحف. at the news agents. news NEWS agent AGENT, S. أريد صحيفة عربية روجناميك عربي مدبت. I want an Arabic newspaper. Arabic ARABIC. newspaper NEWSPAPER. أعطيني تلك المجلة أو غوفارم بدره. Give me that magazine. magazine MAGAZINE. ما ثمنها؟ باي چنده؟ How much is it? هل عندك صحف البارحة؟ روجنامي دوينت هيا. Do you have yesterday's newspaper? أريد مجلة عربية غوفاريكي عربي مدويت. I want an Arabic magazine. مجلة أدبية غوفاريكي أدبي. literary magazine. literary LITERARY. مجلة علمية غوفاريكي زانستي. scientific magazine. scientific SCIENTIFIC. مجلة سياسية غوفاريكي سياسي. a political magazine. political POLITICAL. مجلة فكاهية غوفاريكي غالطة آمس. comic magazine. comic COMIC. ملحق الصحيفة باشكوي روجنامة. a newspaper's supplement.
supplement supplement للاي خشل فروش عند بائع المجوهرات at the jewelers JEWELER, من فضلك أين أجد بائعا للمجوهرات ببورة لكي خشل فروشك بدوزموا. Excuse me, where can I find a jeweler? أراني من فضلك هذا الخاتم زحمد نبيد أو مستيلين بيشان بدا. Show me this ring please. Ring R-I-N-G. هل تسمح على أن أجرب هذا؟ دتوانم أو تعقيب كموا. May I try this on? ماذا تقترح على أن أشتري كهدية؟ تشيت بباشا بو أوي بكم بدياري. What do you recommend for present? Recommend R-E-C-O-M-M-E-N-D, present P-R-E-S-E-N-T. ما ثمن هذا؟ نرخي أوتشندا. How much is this? خاتم مستيلة ring. ذهب ألتون gold G-O-L-D. سوار بازن bracelet B-R-A-C-E-L-E-T. صائغ ألتونشي جيولة J-E-W-E-L-E-R. عاج كلبي فيل ivory I-V-O-R-Y. عقد ملوانكا necklace N-E-C-K-L-A-C. فضة زيو سيلفا S-I-L-V-E-R. لؤلؤ مرواري pearl P-E-A-R-L. ماس الماس diamond D-I-A-M-O-N-D. محبس مستيلي ماربرين wedding ring W-E-D-D-I-N-G ring R-I-N-G. لكتب خاندا في المكتبة at the book shop. أين أجد مكتبة؟ لكيو دتوانم كتب خانيك بدوزموا. Where can I find a bookshop? هل لديكم كتب باللغة العربية؟ كتابك عربيتان هيا. Do you have Arabic books? أين أجد كتابا أدبية؟ لكيو دتوانم كتابي أدبي مدست كبت. Where can I find literary books? Literary L-I-R-T-E-R-A-R-Y books B-O-O-K-S. هل هذه هي طبعة الجديدة؟ أما شابة عزكيتي. Is this the new edition? New N-E-W edition E-D-I-T-I-O-N. هذا الكتاب نفدت طبعته. أم كتابات شابكي توابوة. This book is out of print. out O-U-T print P-R-I-N-T. هل لديك خارطة شوارع المدينة؟ نقشي شقامتاني شارد هي. Do you have a street map of the city? Street S-T-R-E-E-T map M-A-P city C-I-T-Y. أعطيني دليلا سياحيا ربريكي قشتيارين بداري. Give me a tourist guide. tourist T-O-U-R-I-S-T guide G-U-I-D-E. أريد قصصا للأطفال شيروكيكي من علانم دوت. I want children stories. children C-H-I-L-D-R-E-N stories S-T-O-R-I-E-S. هل تبيع معاجم إنجليزي عربي؟ فرهنجي إنجليزي عربي دفروشيت. Do you sell English Arabic dictionary? Sell S-E-L-L dictionary D-I-C-T-I-O-N-E-R-I-E-S. أعطيني تلك الرواية أو رومانا بدري. Give me this novel. novel N-O-V-E-L. هل هناك حسم؟ خاطريتيا هيا يعني نرغدا بزاندني هيا. Is there any
discount. There, THERENEANY, discount, DISCOUNT. كم ثمن هذا؟ نرخي أما چنده. How much is it? حبر مركب ink INK. بطاقة كارت card CARD. للاي خياط برقدرو عند الخياط. At the semesters. semesters SEAMASTER. أريد أن تخيط طقما من فضلك. زحمت نبي دم وقاتكم بوب دوريت. I would like you to sew a suit, please. sew SEW. suit SUIT, please PLEASE. أريد أن تقصر لي هذا البنطلون. دمويد أم بنطلون بوكوت كيتوا. I would like to shorten these trousers for me. shorten SHORTEN. أريد أن تخيط لي بدلة من هذا القماش. دمويد لم قماشا قاتكم بو بدوريت. I want a suit from this fabric. متى ستكون البروفا؟ كي بين بو تاقي كردنوي. When would I come for the meeting? meeting MEETING. البنطلون ضيق بانطولة كتسكة. The trousers are tight TIGHT. الجاكيت واسعة جاكتك فراوانة. The jacket is wide. jacket JACKET wide WIDE. كار العمل work WORK. ما تعمل إيشي تشيدا كيديان إيشي تشيا. What do you work? كم ساعة تعمل في اليوم؟ روجي چند كاجمير كار دكيت. How many hours do you work daily? hours HOURS. daily DAILY. هل تعمل لحسابك؟ آية بخود إيش دكي. Are you self-employed? self SELF employed EMPLOYED. أعمل من 8 حتى 4 بعد الظهر. لكاجمير هشتوا هتا شواري باجنيورو كاردكم. I work from 8 to 4. أين مكان عملك؟ لكو إيش دكيت. Where do you work? هل أنت مسرور بعملك؟ آية خوش حالي بإيشكت. Are you happy with your work? happy HAPPY. رنماي إرشادات directions DIRECTIONS. من فضلك أين الطريق المؤدية إلى الفندق؟ ببورة أو رقي دتشد بو أوتيل لكوية. Excuse me, which road leads to hotel? leads LEADS. من هنا آليروا this way. كيف أصل إلى الميدان؟ شون دقم غوراباني. How do I get to square? square SQUARE. ما اسم هذا الشارع؟ ناري أمشى قامتشيا. What is the name of this street? أين محطة التاكسي؟ ويزكي تاكسي لكويدايا. Where is the taxi rank? rank RANK. إننا نبحث عن هذا العنوان. إما بشوين أمنا ونشانة دادقارين. We are looking for this address. looking LOOKING. address ADDRESS. هل تستطيع إرشادي على هذه الخريطة؟ دتوانيد لسر أم نخشي بيشان بديت. Can you show me on the map? ظللنا الطريق رقمان ونكردوا. We have lost a way.
lost L-O-S-T W-A-Y. هل ترافقيني إلى هناك؟ آية دتوانيد لقلم دابيد بو أوي. Can you walk there? walk W-A-L-K V-T-H-E-R-E. هل هذا الطريق المؤدي إلى آية أمريكا دروات بو. Is this the right way to? right R-I-G-H-T. واصل الطريق أمريكا بقرا يعني راست برو. keep straight on. keep K-E-E-P straight S-T-R-I-G-H-T. هل كان بعيدا؟ آية دورة is it far؟ إنه عند منعطف الطريق أول سرسوشي شخامكية. It is on the corner of the street. corner C-O-R-N-E-R. شكرا لك. سباس بوتو. thank you. لبنك ده في المصرف. at the bank. bank B-A-N-K. أين يوجد مكتب للصرافة؟ لكو دتوانم نوسينجيكي بارغورينا وبدوزموا. Where can I find an exchange office? exchange E-X-C-H-A-N-G-E. office O-F-F-I-C-E. أريد أن أصرف بعض النقود. دمويد هندك بارغورموا. I want to exchange some money. money M-O-N-E-Y. ما سعر الصرف الدولار الأمريكي؟ نرخي قورينوي دولاري أمريكي بچنده. What is the rate for American dollar? rate R-A-T-E American A-M-E-R-I-C-A-N دولار D-O-L-L-A-R. أريد أن أسحب بعض النقود. دمويهن دي بارا رابكيشم. I want to withdraw some money. withdraw W-I-T-H-D-R-A-W. أين الصندوق؟ بارا ورقركا لكوية. Where is the cashier? cashier C-A-S-H-I-E-R. في أي ساعة يفتح المصرف؟ لچ ساعات يقدا بانك دكريتوا. When does the bank open? صرف لي $100. $100 بقوروا. I would like to exchange $100 bill. 100 H-U-N-D-R-E-D bill B-I-L-L. فائدة مرتفعة سودي زورة. high interest. high H-I-G-H-T interest I-N-T-E-R-E-S-T. منخفض نزمة low L-O-W. مصرف مركزي بانكي ناوندي central bank. central C-E-N-T-R-A-L. مكتب المدير نوسينجي باريوبر managers office. managers M-A-N-A-G-E-R-S. لبنكي بوليستا في دائرة الشرطة at the police station. police P-O-L-I-C-E station S-T-A-T-I-O-N. دلني على مركز الشرطة. بنكي بوليسم بيشان بدا يان بنكي بوليس لشوية. Where is the police station? لقد اعتدي على هيرش كراوة سرم. I was assaulted. assaulted A-S-S-A-U-L-T-E-D. فقدت محفظتي جزدانا كميان كيفكم ونكردوا. I lost my purse. purse P-U-R-S-E. لقد سرقت دزيم لكراوة. I have been robbed. been B-E-E-N robbed R-O-B-B-E-D. لا أتهم أحدا كستاوان بارناكم. I don't accuse anybody. accuse A-C-C-U-S-E anybody A-N-Y-B-O-D-Y. سارق دز thief T-H-E-I-F.
مجرم تاوانباریان پیاوکوش criminal criminal بەری بێتاوان innocent INNOCENT سينما في السينما سينما CINEMA ما الذي تعرضه السينما أمرو للسينما چی پێشکەش دەکرێت What is on at the cinema متى يبدأ عرض الفيلم كي فيلمك دەست پێ دەکات When does the film start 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 هل هو مدبلج أم مترجم آية أو دوبلاش كراوة يان وەرگیراوە Is it dubbed or subtitled dubbed DUBBED subtitle SUBTITLTED أريد مقعدان بالسعر باوند دو كرسيم دەوێت بە باوند I would like 2 pounds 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 من هو الممثل المفضل لديك باشترين هنرمند للاتكية Who is your favorite actor favorite FAVOURITE actor ACTOR هل يعجبك مخرج الفيلم آية درهنري فيلمكت بباشا Do you like the director of the film director DIRECTOR يمنع دخول من هم دون هجدة أواني تمنيان لهجدة صال كم ترى بويان نية بين الجوروا Forbidden to persons under 18 Forbidden FORBIDDEN person PERSONS under UNDER شو بسر بردن قضاء السهرات night life night NIGHT life LIFE أدعوك إلى حضور المسرح بان قد كان بوشانو I invite you to the theater invite INVITE theater THEATRE أدعوك إلى حضور السينما بان قد كان بو سينما I invite you to the cinema أدعوك إلى تناول العشاء معا بان قد كان بو ناني شيوان I invite you to dinner أترغب الخروج للسهرة معي ليلة حزدكيد أمشو لقلم دابتشيتا دروا Would you like to come out with me tonight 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 هل أنت تتمتع بوقتك تشج لك تكدبيني Do you enjoy your time enjoy ENJOY هل أستطيع رؤيتك غدا دتوانم بياني بتبينم Can I see you tomorrow CSEE tomorrow TOMORROW هاوريتي كردن بناء الصداقات making friends making MAKING friends FRIENDS مرحبا شوني hello HELLO كيف حالك أحوالك شونا how do you do هل تمانعين في الآن أجلس هنا بيدنا خوجنية أجر ليرة دابنيشم Do you mind if I sit here mind FIND sit SIT فستانك جميل أرغب في فستانك كراسك جوانا حزم لكراسكتا I like your dress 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 تبدين رائعة الليلة وادر دكري أمشو زور جوانيت You look lovely tonight look LOOK lovely LOVELY عيناك ساحرتان شاوكانت سحراوين Your eyes are enchanting
enchanting enchanting. أحب عطرك حزم لعطركته. I like your perfume. perfume perfume. أنا أحبك من توم خوش دوي. I love you. هل تحبينني؟ تو منت خوش دويت. Do you love me؟ لن أنساك أبدا. قد لبيرد نعكم. I shall never forget you. never never forget forget. ما عنوانك؟ ناو نشانكت كامية. What is your address؟ ما رقم هاتفك؟ جماري تلفونك چنده. What is your phone number؟ phone phone number number. اكتبي لي عنوانك هنا من فضلك. زحمت نبي ناو نشانك تملي رابو بنوسا. Please write down your address here. write WRITE down DOWN your YOUR address ADDRESS here HERE. هل يمكنني اتصال بك؟ دتوانم تلفونك بوبكم. May I call you؟ call CALL. متى؟ K when WHEN. إلى اللقاء. خوا حافظ. goodbye. ورزش رياضة sport SPORT. أين نستطيع أن لكوي دتوانين؟ وين كان وي. نلعب التنس. ياري تنس بكين. play tennis. play PLAY tennis TENNIS. نسبح ملكردن. go swimming. go swimming SWIMMING. نركض رابكين. go jogging. jogging JOGGING. هل يجب أن تكون عضوا؟ دبيت أندام بيت. do you have to be a member؟ member MEMBER. أين نستطيع شراء التذاكر؟ لكو دتوانين بليد بكرين. when can we get tickets؟ أي ألعاب الرياضة تمارس؟ تشجوري ياريكي ورزشي دكيت. what sports do you play؟ كرة القدم توبيبي football. football FOOTBALL. أرزو دعواكاري. الرغبات والطلبات. wishes and demands. wishes WISHES. demands DEMANS. أريد كوبا من الماء. پرداخێک ئاوم دەوێت. I want a glass of water. glass GLASS water WATER. أنا عطشان من تينومة. I am thirsty. thirsty THIRSTY. أنا جائع من برسيمة. I am hungry. hungry HUNGRY. تكلم على المهل من فضلك. تكاية لسرخوق سبكة. talk slowly please. talk TALK slowly SLOWLY. هل يوجد مطعم قريب من هنا؟ لم نزيكانا دا تشتخاني ليه. is there any restaurant near here؟ restaurant RESTAURANT near NEAR. أريد أن أزور معرض. دەمەوێت سەردانی پێشانگا بکەم. I want to visit the dash fair. visit VISIT fair FAIR. أرغب في زيارة حديقة العامة. حز دەکەم سەردانی باخی گشتی بکەم. I wish to visit the public garden. wish WISH public PUBLIC garden GARDEN. أعمل لي معروفا. بياوتي من لقل دابكة. do me a favor. favor FAVOUR. أريد عنوانك. ناو نشانك تمدويت. I like to have your address. أتمنى هوادارم يان خوزيارم. I wish. كاتب إيشي.
أوقات الفراغ. leisure L-E-I-S-U-R-E. أنا أحب تنزة كثيرا. من زور حزم لقران هيا. I like to take often. take T-A-K-E often O-F-T-E-N. هل لديك وقت فراغ في صباح الغد؟ سبين بيانيكي كاتبي إيش يعني بطالة هيا. Have you got free time tomorrow morning? Free F-R-E-E time T-I-M-E. Tomorrow T-O-M-O-R-R-O-W. morning M-O-R-N-I-N-G. ماذا تفعل في أوقات الفراغ؟ لكاتي بكاري دا چی دەکەیت. What do you do in your spare time? spare S-P-A-R-E. ما رأيك في أن نقوم بنزهة؟ پێت چۆنە ئەگەر بڕۆین بۆ سەیرانێک؟ How about a picnic? picnic P-I-C-N-I-C. سير على الأقدام بپێ بڕۆین. on foot. في زرق ببلم. in a boat. boat B-O-A-T. نود أن نتعرف على آثار المنطقة. حەز دەکەین سەردانی ناوچە شوێنەوارەکانی ئێرە بکەین. We wish to see the sights of the area. Site S-I-G-H-T area A-R-E-A. هل تفضل عودة إلى المنزل؟ حەز دەکەیت بگەڕێیتەوە بۆ ماڵەوە؟ Do you prefer to go back to the house? prefer P-R-E-F-E-R. go back G-O-B-A-C-K. house H-O-U-S-E. أترافقيني إلى حديقة الحيوانات؟ لەگەڵم دادەیت بۆ باخچەی ئاژەڵان؟ Will you accompany me to the zoo? accompany A-C-C-O-M-P-A-N-Y. zoo Z-O-O. اتصل بي تلفون بوبكا. call me. أي يوم يناسبك؟ چ ڕۆژێک بۆت دەکرێ؟ what day suits you? suits S-U-I-T-S. لا تنسى لبيرد نەچێ. don't forget. forget F-O-R-G-E-T. لا تتأخر دوانەکەویت. don't be late. قام بجولة صغيرة أو سفرێکی بچووکی کرد. he took a short tour. took T-O-O-K short S-H-O-R-T tour T-O-U-R. حديقة عامة باخي قشتي public garden. رحلة صيد السمك سفري راوماسي. fishing trip. fishing F-I-S-H-I-N-G trip T-R-I-P. صيد عصافير راوي باڵندا یان چۆلەکە. hunting birds. hunting H-U-N-T-I-N-G birds B-I-R-D-S. لە چایخانەدا. في المقهى. at the coffee shop. coffee C-O-F-F-E shop S-H-O-P. تعال لنذهب إلى المقهى. وربا بروين بو چایخانە. let us go to the coffee shop. غارسون أعطانا فنجاني قهوة. سفرتي 2 كوب قهوة مان بو بهێنە. waiter 2 cups of coffee please. waiter W-A-I-T-E-R cups C-U-P-S. أبرق شاي ل4 أشخاص. قۆریەک چا بۆ 4 کەس. a pot of tea for 4. pot P-O-T 4 F-O-R 4 F-O-U-R. أتحب أن تشرب شيئا آخر؟ حەز دەکەی شتێکە بخۆیتەوە؟ do you like to have another drink? هل عندك جريدة؟ آیا ڕۆژنامەت هەیە؟ do you have a newspaper? أعطيني علبة سجائر. باكەتێک جگەرەم بدەرێ. give me box of cigarettes.
هل تلعب بالشطرنج؟ يعني الشطرنج دكيت. Do you play chess? Chess CHESS. أريد أن أدفع دمت بارك بدم. I shall pay. Shall SHALL pay PAY. من ربح كبر ديوا. Who won. Who WHO won WON. هذا المكان محجوز أم جاي جيراوة. This place is reserved. Place PLACE. Reserved RESERVED. كوب من الليمون. كوبك أوي ليمو. A glass of lemon. lemon LEMONADE. ما هذه الموسيقى الجميلة أم موسيقى خوشة. What a nice music. Nice NICE. Music MUSIC. أريد قدح ماء بارد. پرداخێک ئاوی ساردم دەوێت. I want a glass of cold water. علبة كبريت باكتك شقاتة. match box. match MATCH box BOX. قداحة ين ولاعة شرخ لايتة. قهوة مع حليب قهوة وشير. coffee with milk. coffee COFFE with WITH milk MILK. لمعنى في المنزل at home. at home HOME. آلة التسجيل تسجيل ريكوردر RECORDER. باب درجة دو DOOR. أثاث كلوبلي نومال furniture FURNITURE. براد ين ثلاجة بفرجر ين ثلاجة. refrigerator REFRIGERATOR. تلفزيون تلفزيون television TELEVISION. حمام جرماويان حمام bathroom BATHROOM. مرافق أو دست WC. سجاد برايان فرش carpet CARPET. سرير جيجا bed BED. سكين شقو knife KNIFE. شباك بنجرة window WINDOW. شرشف سرشف bed sheet BED sheet SHEET. شوكة شطال fork FORK. صابون soap SOAP. طاولة ميز table TABLE. طنجرة قوريان قابلمة pot POT. غرفة الطعام جورينان خواردن dining room. dining DINING room ROOM. غرفة النوم جوري نوستن bedroom BED ROOM. فرن غاز gas oven. gas GAS oven OVEN. فنجان كوب cup CUP. قاعة hall ينجور hall HALL. كرسي chair CHAIR. لحاف لفة quilt QUILT. ماء بارد أو سرد cold water. cold COLD water WATER. ماء ساخن أو جرم hot water. hot HOT water. مدخل entrance ENTRANCE. مرايا آوينة mirror MIRROR. مشط شانة كم COMB. مطبخ يعني مباق kitchen KITCHEN. وسادة
پشتی یان سەرین. pillow pillow. منشفة خاولی towel towel. مكواة أتو iron iron. مقلاة تاوي چشت frying pan frying frying pan pan. ملعقة كوتشك spoon spoon. لفرمانجي بوستدا في مكتب البريد at the post office post post office office. من فضلك أين مكتب البريد؟ بقولة فرمانجي بوستا لكوية. Excuse me, where is the post office? هل هو بعيد؟ ليرة ودورة. Is it far from here? far far from from هي here. أريد إرسال هذه الرسالة بالبريد الجوي. دمرد أمنامية ببوستي هوائي دا بنيرم. I want to send this letter by air. I want WANT to TO send SEND this THIS letter LETTER by BY air AIR. أريد إرسال حوالة بريدية دمرت حواليه بارا ببوستا بنيرم. I would like to send a postal money order with WOULD like LIKE to TO send SEND a postal a POSTAL money MONEY order ORDER. أريد إرسال برقية دمرت بروسكيك بنيرم. I want to send a telegram. telegram TELEGRAM. كم أجرت كلمة كريهر وشيك ببروسكة شندا. How much is it per word? How much HOWMUCH per word WORD. أريد إرسال رسالة مضمونة دموي ناميكي متمانا كراو بنيرم. I want to send a register letter. register REGISTER letter LETTER. أريد أن أجري مكالمة هاتفية دموي قفتوغويكي تلفوني بدم. I would like to make a telephone call. make MAKE telephone TELEPHONE call CALL. أين يمكنني أن أشتري طوابع؟ لكي دتوانم بول بكرم. Where can I buy stamp? Where WHERE can CAN buy BUY stamps STAMPS. ما يتوجب علي شندة قرزارم يان دبيت شيبكم. How much do I owe you? How much HOWMUCH do OWE. تفضل فرمو ورجوروا. Come in please. Come in COMEIN please PLEASE. أجرى كريه charge CHARGE. ظرف ظرفي نامة envelope ENVELOPE. مرسل نيرر sender SENDER. مرسل إليه ورقريان بونيراو receiver RECEIVER. بازرقاني في التجارة business BUSINESS. إفلاس كردن bankruptcy BANKRUPTCY. إمضاء ينواجو signature SIGNATURE. بائع فروشيار salesman SALESMAN. بيع فروشتن
selling selling إصدار هناردا export export دكان shop shop ربح قازنج gain gain خسارة ضرر loss loss شراء كرين بيتشي سنيج purchasing كومبانيا شركة company company شريك partner partner قرض قرض loan loan مدير بريوبر manager manager وصل صولة receipt receipt مكتب نوسينجايان فرمانجا office office عمولة commission commission نوع جور kind kind لبازار دا في السوق at the market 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 ما ثمن هذا أما باي چنده how much is it هل عندك أفضل منه لما باشتريد هيا do you have something better than this something something better better than than this this أريد شيئا أرخص منه اشتكي لو هرزانترم دوت I want something cheaper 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 لست بحاجة إليه شكرا بيوستم نية سباس I don't need it thank you أريد من هذا الصنف أم جورم دوت I want this brand brand هذا يعجبني حزم لمايا I like this إنني أبحث عن هدية لزوجتي بشوين دياريك دادا قرينبو جنكم I am looking for a gift for my wife looking Looking gift gift wife wife أرني هذا من فضلك زحمة نبي أمام بيشان بدا May I see this please هل أستطيع أن أقيس هذا دتوانم أما تعقيب كموا May I try this on try try لف لي من فضلك زحمة نبي أوان بوب بيشروا wrap it up please wrap wrap it up up please please إنني أتفرج فحسب تنها سيردكم I am just looking شكرا سباس thank you cat الوقت time time كم ساعة من فضلك زحمة نبت كاتجمير چنده what time is it إنها 10:10 دقائق دقيقة بو ده It is 10 minutes to 10 minutes minutes الساعة 11:10 دقة لا يداول ساعاتك It is 10 minutes past 1 past past كم يستغرق الوصول إلى هناك چند دقائق تبقين أوه How long will it take to get there? How long HOWLONG will WILL take TAKE get GET there THERE نستطيع الوصول إلى هناك بنصف الساعة بنيو ساعات دقيقة أوه We can be there in half an hour half HALF hour HOUR عند الساعة الثالثة ساعات سي at 3 o'clock o'clock O CLOCK قبل الساعة الثالثة بيش ساعات سي
before 3 o'clock. في الصباح لبياني دا in the morning. ليلة أمشو tonight. tonight T-O-N-I-G-H-T. غروب الشمس خور آوابون sunset S-U-N-S-E-T. المساء إوارة evening. الظهر نيورو noon N-O-O-N. الفجر دربيان dawn D-A-W-N. الليل شو night N-I-G-H-T. نهار روج day D-A-Y. قريبا بمنزيكانا soon S-O-O-N. باكرا زو early E-A-R-L-Y. في وقت اللاحق drunk late L-A-T-E. بعد النصف ساعة باج نيف ساعات in half an hour. بعد الأسبوع باج هفتيك a week from now. كشو هوا الطقس weather W-E-A-T-H-E-R. كيف حال الطقس بارودوخي كشو هوا شونا. What is the weather like. طقس جميل كشو هوا خوشة. It is nice nice N-I-C-E. الطقس ممطر كش باراناوية. The weather is rainy rainy R-A-I-N-Y. الطقس عاصف كش رشباوية. It is windy weather is windy W-I-N-D-Y. الطقس حار كشو هوا جرمة. It is hot. الطقس بارد كشو هوا ساردة. It is cold hot H-O-T cold C-O-L-D. كم درجة الحرارة لجرمة شندا. What is the temperature. temperature T-E-M-P-E-R-A-T-U-R-E. هل تعتقد إنها ستمطر؟ لو باوردت باران ببارد. Do you think it is going to rain. إنه يوم رائع بروجيكي خوشة. It is a lovely day lovely L-O-V-E-L-Y. يا له من طقس الرديء شن كشيكي ناخوشة. What awful weather awful A-W-F-U-L. هل أحتاج إلى مظلة؟ بيوستن بستر هي. Do I need an umbrella. need N-E-E-D umbrella U-M-B-R-E-L-L-A. ثلج بثر snow S-N-O-W. مطر باران rain R-A-I-N. عاصفة زريان storm S-T-O-R-M. سحاب يان غيم هور cloud C-L-O-U-D. للاي سرتاش عند الحلاق مزين الشعر. at the hairdressers H-A-I-R-D-R-E-S-S-E-R, أريد أن تقص شعري من فضلك. زحمدنا بيدا مواقجم كرد كموا. I'd like a haircut please. haircut H-A-I-R-C-U-T. أريد أن تحلق ذقني من فضلك. زحمدنا بيدا مواري شمبوب تاشيد. I'd like a shave please. shave S-H-A-V-E. هل أستطيع أن أصبغ شعري باللون الأسود؟ دتوانم قجمران بكمبران ديراش. Can I have my hair dyed in black. dyed D-Y-E-D black B-L-A-C-K. hair H-A-I-R. لا تقصه قصيرا زر كرتي مكروة. not too short not N-O-T too T-O-O short S-H-O-R-T. قصه أكثر من الجانبين للاكانية وزوري ليبقرا. take more of the sides. take T-A-K-E more M-O-R-E sides S-I-D-E-S. أريد أن أموج شعري من فضلك. زحمدنا بيدا مواقجم نقروبكم. I want a perm please. perm P-E-R-M. حلاق للرجال دلاكي بياو. باربا
BARBER. شفرة جويزان ريزة RAZOR. مجفف للشعر مجففايان والشكروة هي دراية هي HAIR دراية DRIER. فرشاة فلشة برش BRUSH. تسريحة كرديلة هيدو HAIRDO. شارب سميل مستاش MOUSTACHE. شامبو SHAMPOO. مقص سيزا SCISSORS. لموزخانة في المتحف at the museum MUSEUM. متى يفتح المتحف؟ كي موزخانة دكريتوا. When does the museum open؟ كيف يمكن الدخول إلى المتحف؟ شون دتوانين بتشينا ناو موزخانك؟ How can we enter the museum؟ enter ENTER. أنا أهتم بالفن. من زور تامزروي هنرم. I am interested in art. interested INTERESTED. art ART. تمثال بيكر statue STATUE. نحت بيكر تاشي يان بيكر sculpture SCULPTURE. لمن هذا العمل؟ أما إيشيكيا. Whose work is this؟ إلى أي عهد يعود عمر هذا العمل؟ أم كارد قريته بوش سردمك. To which period does this work belong؟ period PERIOD. does DOES. work WORK. belong BELONG. عمارة بنا سازي يان بنا architecture ARCHITECTURE. رسام وينكيش painter PAINTER. فنان هنرمند artist ARTIST. مهندس معماري اندازياري بناسازي architect ARCHITECT. فرهنگ قاموس dictionary. حرف ألف. أب باوك father FATHER. إبرة درزي needle NEEDLE. إبدال النقود باراغورينوا exchange EXCHANGE. تبريق الشاي قوريتشا بوت POT. ابن كور son SON. إجازة بشو holiday HOLIDAY. أجنبي بياني foreign FOREIGN. أحيانا هندي جاريان جاروبار occasionally OCCASIONALLY. يان sometimes SOMETIMES. أخ برا brother BROTHER. أخت خشك sister SISTER. ذاب توانوا melt MELT. أرز برنج rice RICE. أرسل ناردي ناردن send SEND. أرنب كرويشك rabbit RABBIT. أذن جويشكا EAR. أرض زوي ground GROUND. أخبر بيوتن tell TELL. استأجر بكريجرتن hire HIRE. أستاذ ماموستا teacher TEACHER. سور بازن bracelet BRACELET. أسفنجة أسفنج sponge SPONGE.
إسعاف أولي فرياكوتني سرطاي first aid FIRST AID إسهال سكشون diarrhea DIARRHEA آسف بداخوة سوري SORRY اصطدام پیاده کشان crash CRASH اعتراف دانپیانان يعني اعتراف confession CONFESSION أصلي رسن يعني أصلي original ORIGINAL أغنية غوراني song SONG أغلق داخستن يعني داخست close CLOSE إشارة نشانة يعني أماجة sign SIGN إطار تايا TIRE أسرع خيرايا بلا هري HURRY انتهى كوتاي finish FINISH أكل خواردن eat EAT ألغى رد كردنوا cancel CANCEL أهلا بخير بين يان بخير بيت welcome WELCOME انهيار الثلجي هرسي بفر avalanche AVALINCHE أول يكم first FIRST أكيد دلنيايان بيقومان شوى SURE أمل هيوا hope HOPE إمساك قبزي constipation CONSTIPATION إكرامية بخشيش تيب TIP أناناس pineapple PINEAPPLE حرف باء باب درجة دو DOOR بارد سارد cold COLD بدون ببي without WITHOUT بجانب لتنيج ديان لبال beside BESIDE بدلا من لباتي يان لبري instead INSTEAD بأي شكل بهر حال يان هرچونك به anyway ANYWAY بين لنيوان between BETWEEN بيجاما PYJAMAS بعيد دور FAR برد ثلاجة بفرقريان ثلاجة فريج FRIDGE برغو سكرو SCREW بلد ولاد country COUNTRY برنامج program PROGRAMME بطارية باتري ين باتري BATTERY بعوضة مشولة موسكيتو MOSQUITO حرف تاء تأخير دواكوتن يان دواخستن delay DELAY تاريخ ميجو بروار date DATE تحت لجير أندا UNDER تسهيلات آسانكاري facility FACILITY ترجمة ورجران translation TRANSLATION تحرك جولان move MOVE تجارة بازرگاني trade TRADE تل گرديان گردولكا hill HILL توقيع إمزايان واجو signature SIGNATURE تنورة skate SKIRT توأم دوانا twin TWIN توقف وستان stop STOP تسخين گرم کردن heating HEATING
تفاصيل درجة detail DETAIL ترك بجهشتن leave LEAVE تعلم فيربون ليرن LEARN تبغ توتن tobacco TOBACCO تذكرة بليت ticked TICKET حرف ثاء ثالث سيام third THIRD ثانية دوام second SECOND ثقيل قرص heavy HEAVY ثلج ظفر snow SNOW ثوم سير garlic GARLIC ثمين بنرخ valuable VALUABLE ثبت جيجير fix FIX ثمل سرخوش إنسوبة INSOBER ثمن نرخ price PRICE حرف جيم جائع برسي hungry HUNGRY جزء باش part PART جاهز آمادة ready READY جامعة زانكو University UNIVERSITY جاف وشك دراي DRY جار دراوسي نيبة NEIGHBOUR رداء العمل يان بنطال ضيق كابو بانطولي إيش بانطولي تسك جينز JEANS جنسية رقص nationality NATIONALITY جبل شاخ يانكيو mountain MOUNTAIN جديد نويان تازة new NEW جواز السفر passport PASSPORT جنوب باشور south SOUTH جوز جويز نات NUT جمارك جومرك customs CUS TOMS جد بابير grandfather GRANDFATHER جدة دابيرة grandmother GRANDMOTHER حرف ح حاجة بيوستي need NEED حارس باسوان guard GUARD حالة كيس يان بار يان بابت case CASE حزام بشتين belt BELT حذاء بيلاو شو SHOE حر سربست يان آزاد free FREE حبل rope ROPE حبة دواء حب تابلت TABLET حرف خاتم مستيلة رينج RING خام كال يان نقلاو رو RAW خيمة تنت TENT خصر ناوقد waste WAIST خبير سبور expert EXPERT خطر مترسي danger DANGER خطأ هلا wrong WRONG خيار cucumber CUCUMBER حرف دان قرز OWE درس وانا listen LESSON داخل لناوة inside INSIDE دراق قف page PEACH دراجة باسكيل بايسكل BICYCLE دائري بازني ينخر راوند ROUND ديك رومي قل تركي
TURKEY دولي نيو دولتي international INTERNATIONAL دواء درمان medicine MEDICINE حرف ذال ذراع قول RARM ذهب ألتون gold GOLD ذرة جنمشامي كورن CORN حرف راء ربطة بيونديان بوينباخ تاي TIE رطب تر يعني شيدار ويت WET رمل لم ساند SAND رمادي خولميش جري GREY رياضة ورزش سبورت SPORT رمز بريدي ناونشاني بوستي بوست كود POST كود CODE رفاهية خوشگذرانی لكشري LUXURY حرف زال زبيب ميوج ريزن RAISIN زر قوبچايان دوغما بتن BUTTON زبون مشتري client CLIENT زاوية سوج كورنا CORNER زواج شوكردنيان جنهنان wedding WEDDING زوجة جن wife WIFE زجاج شوشة glass GLASS زيارة سردان visit VISIT زنجبيل زنجفيل جينجا GEINGER حرف سين سائح گشتیار tourist TOURIST سائق شوفيريان سائق driver DRIVER سريع تونديان تيج fast FAST سري نهاني سكريت SECRETE سمين قلو فات FAT سلسلة زنجيرة chain CHAIN سفارة بالوزخانة embassy EMBASSY سهل آسان easy EASY سعال كوكا tough COUGH سعيد باختيار happy HAPPY حرف شين شاب جنج young YOUNG شمال باكور north NORTH شرق روجهالات east EAST شديد الانحدار ليج يان بروخوار steep STEEP شعب خلق people PEOPLE شهي بلزديان بتام delicious DELICIOUS شهادة بروانامة certificate SERTIFICATE شوكة شطال fork FORK شمع موم wax WAX شلال تافقة وتفل WATERFALL حرف صاد صديق هاوري friend FRIEND صوف خوري wool WOOL صينية سيني تري TRAY صفر صفر زيرو ZERO صيدلية درمانخانة فارماسي PHARMACY صورة وينة picture PICTURE صف بول كلاس CLASS صغير بتشوق small SMALL صنوبر pine PINE صف انتظار ريزي چاورواني Q
QUEUE حرف ضاء. ضيق تسق narrow NARROW ضروري paywaist necessary NECESSARY ضريبة ضريبة ينبات tax TAX ضحل يان قليل العمق آويرون يان قول نبت shallow SHALLOW ضباب تمومج فوق FOG ضرر زيان damage DAMAGE ضيف ميوان guest GUEST ضار زررمنت harmful HARMFUL ضد دج أنتي ANTI حرف طاء طائرة فروكة plane PLANE طبيب physician doctor DOCTOR طفل منال child CHILD طريق ريقا way WAY طحين أرد flour FLOUR طعم خواردن food FOOD طاولة ميز table TABLE طباخ تباخ cook COOK حرف ضاء ظلام تاريكي dark DARK ظل سيبر shade SHADE ظريف جوان nice NICE حرف عين عار روت naked NAKED عام قشتي public PUBLIC عزيز عزيز dear DEAR عسل هنجوين honey HONEY عشب جيا grass GRASS عيش جيان life LIVE حرف غين غدا بياني tomorrow TOMORROW غسالة غسالة washing machine WASHING washing machine MACHINE غلاية تري kettle KETTLE غرب رجعوا west WEST غال جران expensive EXPENSIVE غير مرتاح نامرتاح uncomfortable UNCOMFORTABLE غير واع بهوش يان بآقا unconscious UNCONSCIOUS غريب نامويان غريب stranger STRANGER غراء كثيرة glue GLUE حرف فاء فارغ تشوليان بطال empty EMPTY فلفل بيبر بيبا PEPPER فطر قارچك مشروم MUSHROOM فضة زيو سيلفا SILVER فقط تنهى only ONLY في أثناء لمياني during DURING في أي مكان لهر شوينه anyway ANYWHERE فجل تور راديش RADISH فاكهة ميوة فروت FRUIT حرف قاف قائد سروك ليدا LEADER قارب بلم بوت BOAT قبلة ماتش كيس KISS قرية لادي فيليج VILLAGE قصير كرت شورت SHORT قفل قفل لوك LOCK قلعة قلعة كاسل
CASTLE قلق نيجران يان دودل worried WORRIED قمة لوتكايان بوبا توب TOP حرف كاف كبد جگر liver LIVER كنيسة church SHURCH كهف أشكوت cave CAVE كتاب برتوك book BOOK كرفس كروز celery CELERY كثير زور very VERY كيك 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 CAKE كهرباء electricity ELECTRICITY حرف لام لا نخيريان no NO لحم غوشت meat MEAT لسان زمان tongue TONGUE لعب ياري play PLAY لماذا بولشي why WHY لسعة جستن يان بيودان sting STING لون رنگ color COLOUR لغة زمان يان زمان يقصى كردن language LANGUAGE لتر LITRE حرف ميم مؤقت كاتي temporary TEMPORARY ماء أو water WATER مال para money MONEY متى كي when WHEN محام باريزر lawyer LAWYER مر طال بيتا BITTER مربي مربع jump JAM مراءة آوينة mirror MIRROR مربع چوارگوشة square SQUARE حرف نون نادي يانا club CLUB نادر ناياب يان دقمن ريا RARE نار آجر fire FIRE ناضج بيجيو ripe RIPE نحن إما we WE نفق تونيل tunnel TUNNEL نافورة فوارة fountain FOUNTAIN مكاف ملخرة ممبس MUMPS نكتة جوك JOKE حرف ها هادي لسر خويان هواش كامب CALM هام جرنك important IMPORTANT هناك لوي THERE هنا ليرة هي HERE حرف واو واد شيو ياندول valley VALLEY واسع فراوان wide WIDE وسخ peace dirty DIRTY وقود سوتمني fuel FUEL حرف ياء ينبغي بيويستيان دبيت must MUST يوميا روجانا daily DAILY يمين راست right RIGHT يد dust hand HAND يعتمد عليه بشتي بيدبستيت reliable RELIABLE يأس بأميدي hopeless HOPELESS لشي آدميزات باشكوي ويني ملحق الصوري the annexed of drawings annexed أي
drawings drawings لشي آدميزات جسم الإنسان human body human human body body رأس سر head head شعر قش hair hare أذن جوه ear ear فك چناگه جو jaw عنق مل neck neck كتف شان shoulder shoulder ذراع بال arm arm مرفق آنيشك elbow elbow ظهر پشت back back قبضة مشت fist fist ردف سمت بتوكس buttox فخذ ران leg leg قدم foot foot أصبع بنجي joy joy كعب قلبي heel heel كاحل باجنة ankle ankle ظفر نينوك nail nail ركبة أجنو knee knee يد دست hand hand أصبع بنجي دست finger finger أبهام اليد بنجي جورة thumb thumb راحة اليد لبي دست palm palm معصم مشك wrist wrist خصر ناوقات waist waist معدة قدة stomach stomach صدر سنك chest chest بلعوم قرق throat throat ذقن ريش chin chin فم دم mouth mouth